а ветталой, ваалой, дӀавалахь бах. Ала мел борш доцу хета цунна нохчий. Цо къеста а ца до. Иштта мара ветталой, хали бах, цо мара ветталой, дӀавалахь бах, ваалой. Ша мел эхь доцуш нохчийнах вешаш вац. А ира Ӏарбойн хӀума кочдала гӀерташ ву. Мара ветталой, валахь, ваалой, мара кхета, шу ма дош, и мара кхетар хӀун ду цхьа? Уважение, ларам, гергарло, дукха везий хаийтар. Цхьа шен, цхьа хӀумаш ма ду эца юкъ, цхьа хӀокхеран коьрта чохь, цхьа мара йоьлла гӀерташ, и хӀума ма дац эца юкъ ду. ХӀокхеран кхин коьрта чу ма дац, цхьа хӀокхеран ду, цхьа иштта, цхьа мара а йоьллина цунах цхьа там эр ду вай, муха эр ду? ХӀокхеран кхетам бац. ХӀинца ас ойла йо-кх, суна цхьа Ӏарбочуьнга хьехам беш волу, со цуьнга ладугӀуш волу, забар де ас. Хьадисарехь, со-м сайн гӀиллакхаш кхидӀа лело гӀерташ ма вац. Хаа а ма ца хаьа суна. Цо хьехо Ӏамош, цо Ӏамош волуш, соьх хӀун нохчи хир ву, цхьа Ӏарбочо Ӏамор ву-кх со, хьо мара хьан муха эккха веза? Чохь муха лулахочунца, сабар де, лулахочунца хьо муха хила веза хууш вац со. Хатта а баккхий наха ца хаьа, Ӏарбочуьнга а ца веза. Доьзалца муха хила веза ца хаьа, данца ца хаьа хьуна. Ва, значит, ца хаьа, хьабехк бу. Леда нохчи ву. Хьабехк бу. ХӀорш Палестин бохуш буьйцуш бу. Эца палестинаш вообще дуй, йиш шича ма вообще обнаш йоху. Туркаш хьалацахь вообще шича тӀекхаьчча дуй, вообще барт хӀума боккху цара дуй, шой цхьа цхьа хӀума ду церан. А нохчий да ма вац шен шичан просто дуй, маркхета дуй, хӀума дац-кх дуй. И цунна маркхетале дац, масаза вакха везаш ву и там цунах, и цхьа борш доцу дац, и цхьа чудеана адамал доцу ду-кх, термер хӀума дац, вообще эхь да дуй эца нахахь. ХӀара хӀун ду да? Хили нохчий лукаш, хали нохчий лукаш ледар дац. Хьо и ледар. Хьо уже вай цхьа дайш иштта хили, нана, хӀа, ца хилла. Мо шу цхьа, хьо иштта кхиийна волу шу дайш хир бу хӀунда аьлча уже нохчий луьйш волу, ца хилла. Нохчий гӀиллакхаш дац ледар. Ледар хьо ву уже и нохчий гӀиллакхаш лело ца лууш волу. Оно Ӏарбо хӀумаш Ӏамо гӀерташ, цаьрга цига а ван деша воьдуш волу, цига а ван, цигара цхьа хӀума да гӀерташ волу, хьо цигара хӀун да гӀерташ ву? Церан хӀума да гӀерташ ву-кх хьо. Дера вац хьуна хьо нохчий хӀума цига а эцна воьдуш амма, цигара дохьуш, ну, ахь цигара дахьар дерг хӀун ду? Церан боьхалла ю, только нохчий, нохчалла дӀайоккхур йолуш хӀума ду-кх церан. ХӀунда аьлча церан хӀумаш чу а деана хьо даржо гӀерташ ву, хьо боьхалла ца Ӏаш, ахь хьаена йолу боьхалла хьо нохчийчу яржо гӀерташ. А хӀокху кхаьрда дош цхьа дуьйцуш хезар цунна, вайн цхьа шен десте ялош хилла, хӀан, ца хилла, эцца ялош хилла, хӀинца хьан ялош Ӏаш хир бара шуна. Цхьа цайна ялош хилла цхьана хенахь аккха, маца сецца хьуна. Цхьа тӀаьхьа тохийна хӀумаш дуьйцу, хӀан, нохчий гӀиллакхаш дац ледар, ледар хьо ву, ца лелош волу. Уже до Ӏарбий хӀумаш Ӏамо гӀерташ, хьоьхь тасаделла ду, хьоьхь хила везаш ву шек. Хьо нохчий хӀумаш дуй, хьо шек вуй ва дац, не, вопрос в тебе, хьо ледар ву. Нохчий къаманна хӀума ала ма гӀерта, нехаш хьекха ма гӀерта. Нохчий гӀиллакхаш дика ду, лелийчарна. Но шу уьш лело гӀерташ дац. Бехк хьоьхьа бу. Ош цхьа нохчий бехк дан гӀерта, вай иштта дарий, хӀан, дацара. Мо шу дайш хир бу, хӀунда аьлча шу ледар хила дела, хьо иштта волу дела. Но нормально дайш хилча дац шуна. Хьоьхьа, значит, хьан да хилла, ден да хилла, цхьа касек тӀехь хьан даьхкина-кх шу. Шу цхьа мотт етташ, цхьа етташ хӀумаш лечкъош дела. А гӀиллакх къам бехк дан ма гӀерта, хьо боьхора аьлла, юкъе дуй. Хьо цӀанлур вац а къам бехк дича. Къам Ӏадда а дити, хьо цӀанвала хьажахь. Цулли, уьш къам бехк дан гӀерта, нехаш хьакха гӀерташ дац. Ветерано шу хӀуъа дийцахьара, нохчий хӀума дуй, гӀиллакх-гӀуллакх дуй, кристально цӀена-м ду хӀокхеран, бедуинский, хӀокхара къобалдеш долу хӀумане хьаьжжа дуй, мел пайда боцу хӀума ду церан гӀиллакх-гӀуллакх дуй, нохчий хӀумане хьаьжжа. ХӀинца и нохчий хӀума дӀадахка гӀерташ дуй, и ла ца луш хӀума ду церан и лелош. И, значит, царна ца дезаш тера ду уьш, луьйш бу уьш, луьйш хуьлу-кх уьш, ари важиб. Значит, шуна дезаш тера дац, значит, шу и лело гӀерташ дац. И ца гӀертаре тера ду, важа-м ду аша эца юкъа Ӏуьттуш. Бехк Церан бу. Къоман бехк бац. Ну, конечно, иштта шу дуккха сов доьлча аша, конечно, тӀаккха уже къомана шу дуккха даьржича тӀаккха гӀиллакх-гӀуллакх гал долу. ХӀунда аьлча аша и нохчийниг лела ца до гӀиллакх, тӀаккха гал муха ца долу гӀиллакх, аша и лелош ца. Аша шаьш ца лелош долу гӀиллакх, аша юха вай дайша иштта хиллера олу. Нет, хьо санниш хилча, конечно, хир ду. Вай дайша Ӏадбитахь, ахь хьайн тахана гӀиллакх леладехьа, хьо лело гӀерташ ма ваций нохчий. Хьо уже цхьа Ӏарбой хӀумаш ахь мина ван хьан а веана, хьан салам дала волавай саца а ца соцуш дац. А нохчичо, цуьнан мел долу дош марша вогӀийла аьлла, кхин дӀа, шу, ассаламу Ӏалайкум, дӀабоьлхий, фатхис малар хьо оккхул цхьана ядинг ахь кхин цхьа дош дан аьлча, ва рахьматуллахӀ аьлча, важа аьлча бохуш дац. Хьо ялсамане кхача гӀерташ, кхин дешнаш тӀе детташ иштта пайда боцуш волу. Хьажа, ветеран, ва рахьматуллахӀ аьлча, тӀаьхьа догӀуш дерг тоже, да, цхьа бош доцург ду, дуй. Там нохчий кхетам царна и ала ахьа ду цхьадолу бер хӀуманна кхечу адаман юкъахь хьалха ала, хӀокхарна тӀаьхьа ца хета Ӏарбой хӀуманаш йийца. ХӀара иштта нохчий хӀума, хӀара ду, дац, хӀумма а дац, хӀара мушликаш ю, хӀара бусурба хӀума доцург ду, дош дац, и нохчий хӀун аьлларг, маршал, салам, вообще хӀума йоцург ю, я яц, и некъш, и мусор ю, но ю бохуш. ХӀара шобла ю хӀокхеран дӀайолаелла, хьалха йолу лелаш дуй. Дала мукъалахь, хьоьзан юхадогӀур ду хӀокхарна. И ледар нохчичу олу бусулба вац, нохчий ваций бохуш, значит, хьо нохчалла лоруш дац-кх ахь. Цхьа нохчий иштта цхьа тӀетоьхна ду, иштта цхьа тӀетоьхна, цхьа, муха аьлла, бурч санна иштта цхьа просто тӀетоьхна чам беш. Бусулба вац, нохчий ваций, хӀара даций, важа даций, ша иштта дуьххьара бусулба вуй, аьхка нохчий ву, аьхка ахь хӀун дац, хьо нохчий ца хилчий дац цу хӀума. Хьо ца хилча, нохчашна атта хир ду. Хьо санниг ца хилча. И хьайн боьхаллий нохчашна юкъе яьржо, ма гӀерта иштта. Хьан дохуш ду ара? ТӀаккха эца Ӏарбех хуьлий нохчий дуй, и нагахь санна цо и бусурба дин дӀадаьккхича дуй, и нохчий хуьлий цунах? Суна уьш нохчий хила луур дац, хӀунда аьлча цара нохчий гӀиллакх лелор дац, нохчаша ца лелош ду. Царна и лелалур дац, царна и хуур дац. Мотт-м, Ӏамо там бу царна. Но хьан бу оьхуш бен и цхьа куча, зударий куча ма шу юьхь лелабуьйлабелла вай нохчий, гуш ду-кх вай. Эца Ӏарбохь нохчехь ца хилалуш болу нохчий, Ӏарбохь тем более хила, вай ца оьшу и нохчий, вайн не надо, нам поголовье не нужно, вайн качество ю вайн еза. Вайн ца оьшу, вай цхьа а нохчий ван гӀерташ бац, и Ӏарбой Ӏад а. Вай дац цаьрга коча гӀерташ, вай гӀиллакхаш, хӀара гӀуллакхаш коча дохка гӀерташ, вай дац. Вайниг вай лардан гӀерташ ду, а уьш бу вайн коча гӀерташ. Вай дац цига даханаш, уьш бу вайн чу баьхкинаш. Делахь вайна суьле оьшуш бац, и халачаш йогӀу дуй. Шой метте дагӀой дуй. Ӏабеш бу-кх шайна лахь. Шой дин царна, шой дохуш дерг дуй, дӀалелийча, как раз даийтина царна и аят, сура ду. И нанош хьарам бина царна, йижарий хьарам бина царна, и хьарам ца бинехь дуй, и хӀуманаш лелош хьабохуш бу, хилла хир бу уьш, и в своё время. Короче, царна даийтина дуй, нормально. Закон ду-кх царна дуй. Эццул адамал доцу цара лелийна долу хӀумане хьаьжча, ши чӀа ял магийна, кӀентий зуда, веший зуда, и хӀуманаш дац, цара хьалха лелочун хӀуманашка хьаьжча, царна и нормально ду. Но нохчийчун дуй и, оьзда доцу хӀума ду и. Цундела и бохуш, и дийца а деза, хӀинца и шайна юкъахь дуй, и Коран, сунна тӀехь ваций, и вацар карадей, саг ваций, мушлик вай бохуш, и хӀуманаш дац. Эцу тӀехь верг вообще ванне а вац-кх, и ала лаар дара-кх суна. Эцу Коран, сунни тӀехь верг вуй, цхьа адам дац-кх и. Цуьнгахь цхьа гӀиллакх, гӀуллакх дац и, ничтожество ю-кх и. И ала луур дара-кх суна. Нохчий никогда и Коран, сунни тӀехь латта лур вац цунна, цунна гӀиллакхаш дуй, ему не даст этого дуй. И Ӏарбо, да, он будет на этом стоять. И дополнить, да, Арсуни хӀума. Борш доцу мел долу хӀума дуй Ӏарбошна мегаш ду, Ӏарбой хӀуманна тӀехӀиттина волчунна мегаш ду и. Но нохчичунна мегаш дац, нохчий шен оьздалла, яхь йолуш хӀума дуй, дӀакхехьа гӀерташ ву. ХӀорш, наоборот, и кагдан гӀерташ, и сийсаз даккха гӀерташ, хӀорш болх бан гӀерташ ду. Дала мукъалахь, гӀуллакх хир дац шу. Халиф вуй кху чохь? АллахӀ мастагӀа ву. АллахӀ мастагӀа ву халиф лехаш. Зрители требуют. Изи СМБ цхьана разведке ван моьтту. Арахьа иза, кехат. ХӀун дина? Мы его так полюбили, баха, хьавале бохуш ма. Халифа уже отдвигают антитеррора, халиф хьавале баха. Халифа гӀо дан йо и бича. Кху бара ца кхийта со йо. Ша лай ву бара кхунна. Ана вара лерг санни бара. ХӀун дан веана кху чу, хӀун ладогӀа веана? Европейский бичес ладогӀа веана, ма дац чу шайн хабар дийцарш. Ахьа, бичу, Путин бичу. Бойуш ю баьрса, хьала веана, бойуш ю. Раб с большой буквы написано. Ошква веана, резин раб лачна, ну, гӀари Ӏали хир дицу. Делахь, и раб камне аьлла дуй, ахь яздинехьара дика дара хьуна. И толку намного без ма бу шу и. Идол Аллаха. Бахьо юкъ со, запретить дай, со цхьа а язду, чу, например. Цхьа коьрталуш ду вахча, хьо вуй иза? Иза титулаш дӀавоьхьуш, коьртачу хӀуманийн коьрталуш лоьлхуш, хьо вуй иза? А, коьрталуш ца догӀу ас. Ас кӀири-мири бетта ас. Коьрталуш лоьлхуш, цхьа протезиг вуй, цхьа протезиг? ХӀа, вац хьуна, вуьйцу кхин ву, галваьлла ваша. Мартан тӀехь кольцевой лаьттаниг вац хьуна, вац? ХӀа, со Мартан тӀехь вац, кхана ву цига. Кольцевой вон лаьтташ хьалха, цхьа протез царна вон. Вот через тебя урус что. Ему я. Меня муха вала, Гена муха, Франция муха. Вот это Франция волу чекхвар волу, хӀинца со ма вац хьуна гена. Мартан муха вала, да. Цунна хаьа гена вац хьо юха вуй хьо. Ма бац. Ой, сайн луъчу ва, мича, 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 песо, мича кхаьчча дийца? Мича кхаьчча дийца? Мича ракеташ, ца яхки тера, ца ваьра ракеташ. Пока халиф волчу Германия дӀакхаьчча дуьйцур ду шуьга. Вала, хӀумма юьйцур яц, болтать ца деш. ТӀехвала. Мила ву хьаьжна, хӀун ду хьаьжна, аса метте цара хьур ву, цхьана метте лецна. А буьтуш арабский бизнес защищать вер ма вуй. ХӀокху дуьнен тӀехь мел долу адам дац, мила ву ду, массарна а хӀума. Вай лечкъарх хӀукхе дош дац чу. Вай массара арабский бизнес ларийр ю. Хьо воцург лечкъа дагадара ма вац чохь. Со цхьанне дегӀ лаьцна вац. Ахча доуьйтий аша цхьанне? Ахча деза срочно. БетӀо бала вон, нормально, бизнес ю. Бала ву со, бежо ма ву со. Нормально, бутт дӀабаьлча, ма эцна, сагӀер ву, нормально. Мегар ду шуна даха, шайн дистхила. Мегар ду. Шуна кхочур ву шун кеста. Тахана меже юьртахь кагъеллеш, кхочур вац, тахана ког каглур боху. Аллахо защита вийр ву и Макрон. Раб ву и Аллахе. Макрон, Макрон ма вуьйцу даима, Макрон, Макрон, дога лакха ву Макрон. Хьо вуй ду цхьана дагций Ӏаш верг вуй Макрон. Цхьана бош дагций Ӏаш ву хьо вуй. Ца Хьасан, ца сахь деш, ва, сахь делиг, хьо ма вуй, вуй. Иза хьашоре борш бохуш, вац, вац, сахь деш, вац, сахь деш, вац, цхьана сахь дан мича да, дӀатӀела, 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 Всё, кхетта, давай, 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 давай. Всё, кхин дийцарг ма. Виспала, кхин. Всё, да, и сахь дан лур дац, сахь дан, сатасси ма ела. А, я, ну, я, Макрон. Обезьяне бахтин да таггу, цуьнца Ӏаш ву Макрон. Алия. Мишта даьлла те европейский шун. Звери вуьйца, звери вуьйца. Маршо яц шен чунца. Звери ца вуьйца, раб Аллаха, 100 тысяч сахь дел, из удивительно. Вуьйца сахь деза ма вуьйра, ца вон, сахь дел, сахь дел цецваьлла ву хи, но 100 тысяч евро хир я 100 евро хир, я не знаю, может, он так китайский то сахь дел ду, ну, им и сахь дел удивительно. Сан ма вела, хьан звери, а хьо прямо, хьо прямо, хьо прямо, чётко, хьо дуьненна Мухьаммад пайхамар сан войш вон, Мухьаммад пайхамар сан войш вон, звери, хьо дуьненна Ӏатила, сан ма вела. Звери войш. Дера ву хьо дуьненна войш, иза цӀан ма вела. Всё, кхетта со шуьх, короче, шу ша эггийохчу шу шура, всё, кхетта цхьаъ Макронний, но там боштаг цхьа шу ваз, Зверев цхьа шу ваз, гӀунадиниг а шу ваз, сахь. Зверев цхьа шу, Кадыров ву, Кадыров ву, Зверев цхьа шу, Кадыров ву. Вац, вац, шу ду, хӀинца кхийти со, мега ду шун, дистхула. Му вац, ас дӀаяйти. Сурт ма йо. Сабур де, хӀинца кега ма ве, даже дийцицин, водит, водит, валла. Веди иза Макрон. Доккха муьш ма дац акха. Зверев. И цӀан ва. Тесла, Зверев цӀан ва гӀерташ гири хьуна иза? СМ чӀогӀа къиза ван сразу Зверев чу ма тоха. Хотя бы начни с этого, ну, Барского там, потихоньку продвигайся. Слегка, слегка, Боря. Хоть Киркорова, хоть Киркорова, бая? Да, да, да. Не в ту дверь вошёл, боху, согласен? Сразу чу ма тоха, издалека заходи. Не, Тесла, хьажа цӀанво гӀерташ ву кхинца иза вара хьуна цӀанво виснарг дац хӀинца, верил, да. Шена нийса ца кхетийта ларлуш ву просто. Зверев цӀена бусулба стаг ву, хӀун ала дахкаш. Зверев. Подтверждаю. Я тоже подтверждаю, да? Да, и жемчужный мальчик Шварц наверняка попадёт среди них будет. Бусулба вац, он. ХӀун дийца хьажа мегар ду вара, мацонна консультацеш Тесла. Да не, хӀара работник вацар, мне кажется, это просто скучающий элемент. Полезный идиот, бу я? Я бы сказал, бесполезный идиот. Не, я имею в виду, он не знает, что же защищает, хуйца, там, в Азии, там, защитить. Что делится, он делится. Да, да, хӀун ала деза, хӀун ца ала деза. Он отлично всё знает, говорит, ты ему кредит не даёшь. Сахт делла аьлча, Зверевна сахт делла аьлча, Зверев вуйш, вуйш. Яра цхьа хӀума яц хьан дуьнен тӀехь ца вуйш. Макрони зуда йуьйш, Зверев муха ца вовзу, баха? Я мечтать деш ву бахара цо сахьтана, шена деза бахара цо сахьт Зверев санна. Хьо чу ян вара. Ас ян цундела элира цуьнга, иштта кечлой, дӀахӀотта, хьуна алур ду хьуна аьлла, да? Не, не, какими-то талантами надо же обладать. Просто так лур ма дац. Сахьт. Интервью гриш По этому поводу сначала смешной анекдот. Хорошо, видите, сейчас немножко грязноватый. И, короче, суде белло из Макрону, и шен зуда бош так вуалуш бац, Тесла. Серьёзно? Да, да. Да, да, да. Да, да. Подали в суд. Российский следующий Карин, российский следующий Карин, ламан го. Саба ден да, Макронин хадис, сейчас суде веллаг билу. Ну, хадис, ца хаба. Зверев ву, Зверев ву, со суде веллаг, Зверев. Цхьа хӀума хастар ду сан, раб Аллаха хилар ду круче, я раб Путина хилар ду круче, муха ду круче? Со раб Аллаха ву, ма дуй кел. Раб Путина хилча эхь ду. Раб Путина муха хуьлу со? Хилча эхь ду. Раб Путина хуьлуш ва ма вац, раб Аллаха хуьлуш ву. А Путини пехотинцаш бу. Дел да, ма чӀогӀа статус ю хьан, ма чӀогӀа статус ю хьан, я. И там шау, я вижу. Особо хайша, чӀогӀа дера, хьовсийша, раб Путина хилча эхь дуй аьлла хаьттинера аса, со связь дӀаяьлла вообще, хӀу аьлла ца хаьа суна, хӀу хилийта цунах. Хьан связь дӀаер ю, ламан хӀу, вообще мила ву ца, Афганистанехь ву, Афганистанехь ву со. Пехотинец Путина хилча, пехотинец Путина хилча эхь дуй, иза ма дай, раб хилар санна. Ву ша бахара цо, хьуна ца хезна, раб вац ша, пехотинец ву бахара цо, раб Аллаха ву, Путин пехотинец ву. А, понятно. Бехк мобилизация, тысячу извинений. Эц аьлла дара ас, и статус ма чӀогӀа ю хьан. Статус чӀогӀа ю, но Макрони ю статус чӀогӀа ду, суде белла нах шен зудчун жалоб дина, зуда ши таг. Цхьа хаттар кхоллакх. ССМ. Цхьа хаттар кхоллакх. Бисмилла. Короче, ахь раб Аллаха, Аллах оскорблять веш санна, ца хета хьуна? Ца хета, хӀунда хеташ ду? Со цуьнан раб ву. Ну, потому что Аллах тогда рабовладелец. А, Тесла, собадел. А Тесла хӀунда тиллина ахь, например, до американцы, Тесла цӀе ю, например, и хӀунда тиллина ахь? Иза ваххабисташна приход тоха тиллина йолчу, иза дуьйна дӀа хьайогӀуш яра. Я, цара приход тохуш вац, уже до церан кӀела вахана лелаш вай, американцашна полный дӀа а велла. Чай дотти, жим собар де. Эсэм, и раб Аллаха хилча, Аллах рабовладелец ма хуьлу, хуьлий? Во, во. Ну, де. А рабовладелец. Во, рабовладелец, цхьа вухам, цхьа боьхам, нехороший, иштта, вот, дика гу ца олу рабовладелец. Это как бы негатив. Не может быть хорошего рабовладельца. Осуждать деш меттиг яри. Тесла, иза хьадисаш чохь цхьа а и рабовладельцаш осуждать деш цхьа а момент дага йогӀу шуна? Не знаю, может, но там много чего можно найти. Со ца кхетарг хӀун ду хьуна, Тесла? ХӀара, короче, раб Аллаха вара, керст таг вац, цуьнан пехотинец вара, дац, и муха нисло и хӀума, я ма ца кхуьу со. ХӀинца дийци хьоьга, аса. Цхьа контора яра цигахь, короче. Забаре, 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 шу хӀунда ца кхетта? Дийцийта, хьо дика дуьйцу. Шу Делах тешаш дац, Аллахах тешаш дац, Къуръанах тешаш дац, шу Цхьана дика ду кхин, да? Делах тешаш бац, цунна бахьа, дукха бу, Делах тешаш бу, Аллахах тешаш бац. Хьо ву тешаш Делах? Тесла. Со агностик ву. Агностик, ха, агностик ву со. Со цхьанна хӀума са. Хьажал, раб Аллаха, со ву Делах тешаш ву. Раб Аллаха, со Делах тешаш. СМ, собар делахь, суна объяснить до вай. Агностик боху, обезьянаш хьадойла ду бохуш верг вац. Хууш ца хаьа боху, понимаешь? Есть на любой вопрос ответ, суна и хаьа, и со иштта хӀума ду метта суна, то есть метташ беш бу, тешаш беш бу, хууш беш бу, ну шайна хаьа метташ беш. И ца хууш беш бу. Вот я ца хууш верг. Связи ма ваьллина, ас хоуьйтур ду. Всё, со кхетта, хӀинца цхьа а ма ала дац, Тесла. ХӀинца вай, хӀинца хьо Делах тешаш ву, вуй? Дуй. Вай Делах. Делах ца тешаш ву аьлла. Потому что со цхьа, короче, и вац бохуш лелаш ма вац со. Суна ца хаьа, вуй, хила ма. А, всё, кхетта, шу Делах тешаш дац, шу цхьанна хӀуманах тешаш дац, шу хьадисехь ахь. Братан, раб Аллаха, со ву вай. Раб Аллаха, со Дела цхьаъ вина, элча бакъвинчех ву со, со Делах тешаш ву, со Аллахах тешаш вац, со Аллахах, оцу пайхамар ву бохуш, оцу Къуръанах, цхьанна хӀуманах тешаш вац со. Разные нах бу кху, со кхетта положение, хьажа. ХӀинца 99 имён ю-кх вай Делан цӀе. Мичара хьадаьлла? Делан цӀе яц, Аллахьан цӀе ю, дика ду хьажа, дан ма дарра дийцахь, раб Аллаха. 99 цӀе ю, цхьанна метте а Делан цӀе аьлла, Дела аьлла йолу цӀе, цу юкъа гайтахь. ХӀума дац поправить. Аллахьан 99. Делан цӀе ю аьлла. Именно Делан цӀе ю аьлла. Му ду? Раб Аллаха, ахь хаттар ма дира, ахь хаттар ма дира, хьуна жоп ца дира. Юха ма гӀертийша, когда он задаёт вопрос, с поправкой отвечайте, а не пытайтесь просто поправить. Поправка еш, отвечать де. Так, у Аллаха 99 имён ю. Ахь хаттар, мичара яьлла уьш? Ас хьоьга хӀинца дӀаолу-кх, арабаша придумать дина. Ӏарбо буй, цара изобрести дина, придумать дина и 90. Кхин мичара яьлла меттиг? Ахь тиллина цхьа цӀе юй цигахь? Собар де иштта, ха. 99 имён арабаша тиллина бара. Собар де, со ца вуьтуш, перебивать вуьтуш. И Аллахь цӀе вай нохчийн къамо хьан мичара лаьцна? Хьан делла вайна и? Суьйли молланаш буй, вайн цӀе, Дела цӀе. ДӀаолуш ду хьуна, дӀаолуш ду хьуна, и Аллахь мичара даьлла. Вайн цӀе дика хӀума ца дина болу суьйлаш буй вайн? Цара хьаеана ю-кх вайна, суьйли дина ала мегар ду-кх цунах даже, и Аллахь цӀе. ТӀаккха и Дала аьлла, Дала аьлла. Дин дийца. Инфильтрация олу, по-моему. Вай къам юкъа инфильтрация йина цара, вот цара хьаеана кхин Аллахи, пайхамари, всякие хӀумаш. Нет, Аллах цара еана бац, важа цара еана бац. И Делан цӀе, Дала, Дала вай мичара даьлла вай нохчий, нохчий къам бац. Вай, вай, Делан цӀе ма дай вай дуьйцуш дерг. Иза вай уже масийтта эзар шуна нохчийн мотт бац, и кхоллуш хьадогӀуш дош ду-кх. Деэла, хазиа. Вай дайша хьадеана ду-кх, вай дай буй цара, Собар де, масийтта эзар шарахь, собар де, масийтта эзар шарахь хьадеана ду бах, а вай дин тӀелаьцна там 300-400 лет дац. ТӀаккха муха хуьлу вообще? Хьадийцарахь, нохчийн къам, вообще понятие Дела йоцуш, пока и суьйлийн молланаш вайна. Аллах ву шуна, Аллах ву. Аьлла придумать дина-м дац хьуна на месте. ХӀа, Дела ву Аллах. Раб Аллаха, и седьмой век кхачале деланаш хилли нехан, дуьнен тӀехь Дела вуй хӀумаш хилли нахе. А, не сбивайте его, это, с этого, правильно. Хилли уьш тӀаккха? Мича даьлла? Пути он, хилла, хилла. Масийтта эзар шарахь хьадеана ду бах вай Дела. По факту, да, да, даже церан низамаш тӀелаьцна, цуьнан аяташ тӀелаьцна хӀумаш вай хӀинца бен хилла дац, по факту, три-четыре поколения. Суьйлийн молланаш хьадеана ду. Суьйлаш хьадеана ду. Ма ву шуьгин, шу дика Ӏилма дешаш, Джеки Чанаш ма дай шу. Вай древний дош ду и, хӀа, цхьа а вайн Ӏарбоша Делан дош ала ца аьлла, то есть суьйлаш вообще, или Ӏарбоша вай нохчийн дош ала богӀур ма дацара, вай приветствие дӀаяьккхина цара, вай цӀераш а дӀаяьккхина цара, цара хӀунда деш ду вайн, Делан дош хӀунда дуьтуш ду цара вай? Иза с течением времени дӀадоккхур ду кху Европехь болу ваххабисташ бац, десятками тысяч, цара Аллахе бен дош ца олу цара. То есть потихоньку дӀадоккхуш ду иза, но вай древний дош ду-кх. Долчул хаза хӀун ду хаьий шуна? И 99 имён Аллаха юкъахь церан Ӏарбой да, не то что нохчий Делан цӀе мо яц цигахь, я Ӏарбой шайн Дела бохуш цӀе яц. Короче, собар де, кӀентий, со кхетарехь, шуна вайн дин мичара хьадеана а ца хаьа, вайн дин хӀун дина а ца хаьа, вай вара дайш хӀун лелийна а ца хаьа. Вай вара дайш хӀун дийцина а ца хаьа, со кхетарехь иштта ду-кх шуна, хӀумма а ца хаьа шуна. Шу просто балаболиш. Раб Аллах, ас хьо кхуза эларх вайн мичара деана ду. Суьйлийн молланаш буй вайн юкъа баш-бажо хьавогӀуш, цунах Ӏелам стаг хуьлуш, цунна бераш молланаш хуьлуш. Следующий баш-бажо хьавогӀуш, цунах Ӏелам стаг хуьлуш, хӀу олу, цунах дин дуьйцу хууш, короче. Цунна тӀаьхьало дальше дӀа, депаш дӀаяьржаш, короче. Имам Шамил хьавалош, цунна гонахь гуллуш, потом цара шайна имам Шамил хьавалийна. ХӀинца каскет мила ву, и Сасатлинский киха а вина. То есть это всё цара хьадеана дин ду и. Если тебе так интересно, и суьйлийн дин, он ма то лело ещё шу. Никто тебя не этот, не заставляет насильно, не знаю, и суьйлаш разбудить. Цецар деана дин. Всё, кхетта со да, Тесла, а? Все версии, все версии вай хӀокхуьнга, все версии. Тесла, цхьа хӀума кхетта со, а. Суьйли, муьйли, суьйли шу лелийна хаьа суна, суьйли шу деана хаьа суна, вай нохчий, суьйли шу кегийна хаьа суна, суьйли шу вай галдаха лелийна. Раб, хьайн хаттар, цхьа дуккха хаттарш ма дини. И дин вай суьйлаш йигир бен, кхин цхьаьнгге кхача меттиг юй вайн юкъе? Прямой связь юй вай Саудовский Аравица? МугӀу, мугӀу, мугӀу ю ала, ю. И ислам дин дуй, и ислам дин. Иза вайн прямо Саудовский Аравера хьакхаьчна ду, и либо вай соседиш буй, сейчас буьйцуш болу суьйли, я цаьргара хьадеана ду. А, хӀинца сам ма лер, Тесла. Амма ца олуш, жоп, жоп хаттаре. Суьйлаш ма де, о, тӀелаьцна да. Нохчашна, нохчашца лаьцна дац. Мария, не давайте ему какие-то. Давай без толщей, короче, бесполезно тут. Скорпион, Атилас. Хаттарин жоп ло. У нас есть только два ответа на этот вопрос. Либо мы напрямую из Саудовской Аравии этот дин переняли, либо от наших соседей из Сирии переняли. Всё. Кхин цхьа источник яц. То есть у тебя два варианта ответа всего. Миллионер, шо ловшан, ди хуй, а у тебя два только, короче. Какой ты выбираешь? Я выбираю Саудовскую Аравию. Почему? Потому что суьйлаш деан дин гина суна вайн чохь. Сан 90-15 шо долчу хенахь. Суна Ӏарбоша деанарг гина. Так что, arrivederci. Гур ду вай. Да, видите, это был мастер-класс по разблокировке заблокированного нашего брата. Раб Аллаха. Раба Аллаха. Дела аса цхьа. Саудовский Аравия суфисташ буй? ХӀа, и хӀумаш ца довза суна, суфисташ, муфисташ, суна вевзарг суьйличуьра веана ваххабист вевза, который соьга кхола мазбе ма де, кхола динарг де, хьайн шича хьайн вара да вала ве бохуш долу. Ца ма де, ца ма де, аса. Астагфирулла, мега ду шайн нисдал тӀаккха, ну, ца вуьтуш. Кхола маз деш верг и шаит ву, кхетий хьо, дукха вахарг. И вообще кхин агӀо ю, и хьан мостагӀа ву и? И хьо, иза ши-ши гӀовший мостагӀа ву. Кхола маз де бохуш верг, и шаит ву, и вац. Хьо Саудовский Аравера хьан деана ду боху, хьо хац. Хьуна иза хууш ца хилча, цигахь дерг хӀун дин ду? И ахь бохуш йолу именно и ваххабизм, и ша йолу хӀума. И ма ю оцу Саудовский Аравера. А зигги хеш, очередной приколист ву. Уж приход туш бу, кӀентий бу, он бал буш бац. Иса! Не, не, приколист, да. Приколист вац, он хотел нас победить в споре, короче, задать нам вопросы, на которые мы не сможем ответить. Приколист вац он. И Саудовский Аравия и дерг хӀун дин ду ца хууш, ахь муха олий, цигара хьан деана ду? И со тӀе цунна тӀехь ма ца кхуьу со. Раб Аллаха. При этом он говорит, не, СМ, да, он противоречит себе, говорит, что 15, там, 20 лет назад хилларг и дин дац бах, но и ма дуй, как бы, по его же утверждению, мы Саудовский Аравия. Да. То есть он бред несёт, да, да. Жоп дац цунна просто, да, это киллер вопрос. Атеист ма ву хьо, Раб Аллаха, хьо бусулба ма вац, хьо Раб Аллаха, хьо атеист ма ву. Вай, со хилийта, Джеки Чан, Вьетнам, разница яц. Ас дуьйцург хӀун ду шуьга? Ас дуьйцург лаца ду вай, сан микрофон дӀайойуш, мега ду шу, бесполезно ду шуьга. Кхеташ дац ас дуьйцург вообще. ЛадугӀу. Раб Аллаха, со муха кхета, ХӀинца хьайна девзаш ца хилча, Раб Аллаха, цигахь хӀун дин ду хууш ца хилча, хьуна муха хаьа просто, и цигара ду дац, тӀаккха хьайн иза цунна вопросана ответ лой, кхидӀа дӀагӀо хьайн. Аса цо ответ дан ма делира, ша атеист ву ма боху цо. Цо жоп дала ма делира цо, ша атеист ву ма элира. Цо каратист ву олуш хезара. Вала, со вайнам разница яц, и мила. Вала, атеист ву хаттар йолуш ду-кх цунна, ша атеист ву боху цо. Подожди, атеист, раб Аллаха, русский православный, исламский, хӀу олу цунах, ахли сунна валь джамаа. Вполне возможно, такой гибридный вариант может существовать. Атеист, каратист вай ларцо ша. Каратист, джихадист, атеист. Антагонист. И антифашист. Три в одном. Три в одном, муха, как Иисус. Он 99 в одном, как имён Аллаха. Абсолютно, и хаа дац, и шен ца хаьа, интерес яц цуьнан Тесла. Представь. Да, да, его финансовые проблемы интересуют больше, конечно, бала бац. Да, да, да. Как обычно, да, да. Всё в деньгах, всё упирается в деньги, понимаешь? Хорошие деньги, он тебе сразу же это, и всю эту Аравию пошлёт, короче, в одно место. Доллар сильнее Аллаха. Да, да, шу дела. Да, да, шу дела. ДӀакхоьхьуш, тӀекхоьхьуш стаг а воцуш. Да, да. Долларийн мах бац, бац, лучше бац. ХӀаъ, хӀаъ, воккха стаг дика аьлла, и ду-кх ша дерг. Раб Аллаха, хьо муьлххачу цхьаннах тешчи, ахь кхо ламаз дичи, тхуна абсолютно разница яц, хьуна хьоьга де ма де бохуш дац. Просто хӀара ца дахь цхьа, хӀара дан деза бохуш цхьа, халкъона цхьа, массо а хӀара ду бохуш. ТӀе ма тетта боху шуьга. Шайн чохь шайн ламаз де, шайн лахь кхоъ де, шайн лахь 50 де, шайн лахь миллион де. Шаьш йоьшу. И дац ас дуьйцург, хьан хӀун деш ду, дац ас дуьйцург. Хьан хӀун дохьуш дара ас дуьйцург. Хьан хӀун тӀедохьуш дерг ду ас дуьйцург. Шу кхеташ дац, шу ас ла ца ду. Кхета, Раб Аллаха, хьуна Саудовская Аравия дерг. Цундела ма хаьттира ас хьоьга. И цигахь хӀун дина ду хьуна хууш дац, и цигара хьан деъна хаьа хьуна. И муха хаьа хьуна? Просто жоп ло суна. Цхьамма дийцина хьуна, я хӀун ду, и просто гучудаккха, и муха хиъна? Нет у него ответа. Он о финансах думает. ХӀун гучудаккха баха, свободен? Шу, аш ла ца ду, аш шайн цхьа хӀумаш дуьйцу, аш непонятные. СовгӀат ма дац, тхо Ӏад аш чохь хуьйцучо памперси вукху дац, ас хуьйцучо памперси шу вукху дац, ну, аш цхьа кегош долу хӀума вообще непонятно, шайга дӀадуьйцург ла ца ду, аш ас цхьа хӀума дийца волавелча, пхи-ялх тӀе гӀар, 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 цхьа хӀума дуьйцу аш, со тӀаьхьа а ца кхуьу аш дуьйцучу, бесполезно с вами. Микрофон дӀа хьан дийца, хьо дийцина валла цхьа микрофон дӀа Раб Аллаха, Раб Аллаха, Раб Аллаха, хьажа, хьажа, хӀинца полностью ша верг соцуш ву хьуна. Собар дел, ша верг соцуш ву хьуна. И цхьа попутный хӀумаш ца дуьйцуш, по теме, хӀинца хьайн вистхила, хьо ваьлча, хьо ваьлла а олуш, хьоьга дукха дош, всё. Хезина хьуна? Со ша верг Ӏад Ӏаш ву шуна, Ӏад элаш, юкъа ца лела. И хьо ваьлла аллалц вистхила. Со ваьлла-кх, шайн дистхила шу. Аша вита а ца вицара. А хӀун баха, баха? А баха, хӀун баха? А шу красавчик Джеки Чан шу баха, кхин ма ца баха. Всё, всё, вай барт хилла. Всё, чекхваьлла. Слушатель, вы, и всё. Он в разряд слушателей перешёл, не трогайте его больше. И сюлидин вай кхин баха цо. И вообще, цхьа смысл яц с рабом говорить, надо с хозяином говорить. Раб ничего не решает. Вот, хозяин связи дол вариант ю шу. Аллахчий связи дол вариант ю шу. Да, что-то игнорирует, что-то игнорирует. Лубянке телефон хууш елахь, можно было с ним связаться, я не знаю. Третью часть ночи те полти овус бахьа. Ой, хӀокху Нидерланде хьадуьйра, цхьа проблема я, мен маьждиг хьала вай къамел дийр ду. Нидерланды. Ха, он ещё и в Нидерландах. Нидерланде хьан вацара, хьо Нидерланде вара, хьан финансовый проблемаш хир яцара. Ю, ала ца хийтира, мила вацара, хӀун дацара. Нидерланде вац хьо бац, Нидерланде валехь, хьо хьан финансовый проблемаш хир яцара. Ай, гӀарчӀ чӀал вехаш вара. Потолокке шечча а ечаш. Ислам чӀал. Ва со иштта Ӏаш ма потолокке шечча. 3 метр мажа ин. 3 метр мажа яхин. Машалла бохуш, короче, хас хьай, Ой, сай иштта Ӏаш ву со, орта гайта ма Ӏаш ву. Не верю. У тебя сай ламаш деш, сай Далла Ӏамал еш, хьадуьйлай со. Ага, первый акцент, Мераб, Аллах. А как бы и, да, даже голос у тебя не это, не человека, который живёт в достатке и финансово защищён. Даже Нохчийн мотт дукха ю, Раб Аллаха. Нохчийн мотт дукха ю. Со вичхьана дуьйна гӀезалочу ма дуй. А, да, цхьа книга тӀехь язйина, чётко цӀена дуьйцун дела бара сан, литературный, чеченский. А, деш ду къамел. ЦӀена ду дела бара сан. Нохчийн мотт сан ненан мотт бу, хьан ала хӀума делахь, хьан ала. Дац, хьайн тӀехбалехь, хьан баххьа. Ца схьа хьуна ала хӀума дац. Вуй те хьо аьлла, дац. Иштта нохчи волчу, да, тера ву и. А, иштта нохчи волчу. Не, аса цӀена, цо цӀена нохчийн мотт дуьйцун дела бара, цхьана юкъахь элп ца хуьйцу, даже юкъахь элп ца кхуссу. Я определил, что он не чеченоговорящий суьйли или там это, нохчи волчунах тера ду, хӀунда аьлча ас и суьйли дин аьлча, и тӀелаьцна ца леара цунна. То есть он как-то это вот и, ну, ма дац цхьа суьйлиш деана хилча, нийса дина ма ду, хьан деана, иштта ца элира цо. То есть ему всё равно как-то неприятно и суьйлиш хьан деана хилча. То есть явно чувствует. Цо къамел деш хенахь, цхьа юккъе цхьа гӀазкхи дош кхоьссина. Цхьа гӀазкхи матт, цхьа определение кхоьссина, оцу наблюдаю, гӀазкхи матт дош юккъе ца кхуссу, цхьа дашанца керла дерс. ГӀазкхи мотт бийца а проблема яц, нохчийн мотт бийца а проблема яц. ЦӀена нохчи ву, хьан бийца бух бу, массо а ма ду, шу дуй бийца меттиг буй, шу бух, мух. Пехотинец эла. Бу сан бу бийца, бух бу сан бу бийца. ХӀума бу безар. Пхьамто ву со, ахь суьйли бу элар мац сан пхьамто. Вари суьйли бу аьлла. Пхьамто суьйли бу аьлла, и определение ша сайона бехк ма била, суьйли бу, хьо вац, пхьамто ву со. Шуто тукхаме ву со. Не, вообще, ба, шуто тукхаме ву со. Тайпан пхьамто ву со. Дела Раб Аллаха, ма галдаьккхина вай къам даьккхина. Дукха суьйли бай суна, нохчий Ӏаш тайпаш долуш. Дукха нохчий бай суна, никогда в жизни уьш суьйли бу, уьш нохчий бу аьлла къестийна бац. Но шу цӀена нохчий ду дац. И вот и подозрение шу. Хьайца Ӏотталой хьуна подозрение, тхоьца подозрение Ӏотталара, хьайца ойла не. А тхоьца хӀунда Ӏоттало иза? Так. И тхоьца долу хӀума хӀунда хьо иштта? Дукха шу, склонённый олий цо, отклонённый олу цунах гӀазкхи маттахь, цхьа дукха шу, я не знаю, может быть. Ӏарбо. Ӏарбо дин отрицать. Ӏарбо дин отрицать дина аьлла, нохчи вац подозревать, цхьа бух бац смысла. Вот нохчи хӀумаш отрицать деш бу. А при чём тут Ӏарбо дин? Но именно из-за этого дин ма дац. Раб Аллаха. Со пхьамто хилча, со шуто, тукхаме хилча, хьан соьца хӀун сомнение ю хьан соьца Ӏотталуш? Аллах тӀе ца лоцу. ДНК цхьаьна иза даттае вай шуна? Аллах тӀе ца лоцу. Аллах къобал ца веш ву, нохчи вац типа. И цо интересный стратегия ю шуна, Аллах де алцара нохчи волчу дӀавахка. Султан, ну цигахь за кадром самый этот стратегист и хӀума. Со ма дайша, ответ лойша суна. ХӀинца Аллаха Ӏарбош деана ду, а Дела нохчий ду дуй хӀинца вай? Поправка немного. Через прокладку в виде суьйли деана ду. То есть прямой Ӏарбош ца деана ваш. Гена бу вай. Ну, это да, понятно. Вот и хьаьвзина хьан деана дуй вайна. Через суьйли. Хьан деана ду вайна. Ладно, понятно. Да, да, да. Раб Аллаха, и Дела бохург, Аллах бохург абсолютно разный ши хӀума дуй хаьа. Разные дуй. А и Дела боху дош вай нохчашна мичара даьлла и, маца хьалаьцна вай? Сабур де, и нисдайта вайца, и Дела бохуш долу хӀума Аллах, Аллах цӀе ю. ЦӀе ю, имя ю Аллах. А Дела бохург, Дела бохург ду. Ӏарбойн маттахь Дела бохург ду хаьий хьуна? Со хоьттуш ву-кх шуьга, цундела суна ца хаьа, со деш вац. Илах боху, илах боху. Илах боху. ТӀаккха вай ла илаха иллаллах олуш долу хӀума тӀаккха эций ду-кх, дуй? Вай олуш, да. Вай дац, ё-моё, ла илаха илла, вай муха, ла нет боху ду по-арабски. Ӏарбойн маттахь долу речевка, вай муха хуьлу? Вай маттахь ма яц. ТӀаккха Ла, вай Ӏулалла ду вай маттахь. Дела, Дела ду. Вай Ӏула, Ӏулалла ду, Раб Аллах. Ӏула, Ӏулалла ду. Ӏула, Ӏулалла ду. Кунт-Хьажи цаьрга цхьа юкъе цхьа яьккхина хир. Мега какие-то зикристские секты, суфийские принесли это, видимо. Накшбандийцы цхьа бохуш, короче. Хьакхеш ду. Всё, со кхетта хӀинца и в 19 веке причём. И Дала боху дош вайна мичара даьлла, вай хьан хьалаьцна ду и, вайна хьан деана ду и дош, алай соьга. Вай дош дуй, кхолладелла вай, за тысячи, тысячи лет вай кхолладелла. И то всё равно, что спрашивать, например, кӀант дош дуй нохчийн. И мичара даьлла, и вайна хьан хьадеана ду бохуш санна. Это название, обозначение разных вещей. Безам, например, валар, это абстрактные понятия. Точно так же Дела иштта цхьа кхолладелла понятие. Вот, самый простой, сабур де, Раб Аллах, ас олу, хьажал, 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 цхьа хӀума. ГӀазкхийн маттахь бог боху, и Ӏарбоша хьадеана дуй? Поймал. Я не знаю. Поймал и в десятку. Всё, да, хьан цхьа хӀума ала. ХӀинца аш мила вара шу глава Пхьармат ву-кх эс, я шу? Вац глава, вац, вац. Главный. Во, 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 и кхин чу пхьегӀаш нах хууш ду до, со дешар канал чохь болу. Собар де, собар де. Собар де, собар де. Глава гӀоттина тхо цо дийцина долу. Раб Аллах, собар де, ахь хаьржина воцуш волу глава гӀоттина. Кхузехьа, плоский иерархи ю, хӀора нохчи вукхунна равный ву, то есть цхьа а тхуна тӀаьхьа гӀоьттина а вац, цхьа а хьалха гӀоьттина а вац, юха гӀоьттина бу. Хьасан, Хьасан, массо глава хила везам ца моьтту. Всё, ву, им хууш дара, им ладно, им оставь. Но давай, когда он в каком-то эфире, я не помню, цхьа эфир йийцира цо, цхьа къахьде дара цуьнгахь, короче, то, что вай нохчий поклонялись, то туда поклонялись, то луну поклонялись, бохуш хабарш дуьйцу тӀаккха. И Дала дош, и Дала, Дела ву аьлла, мичара даьлла, и в каком это веку было? 300 лет вай да, дац, вай бусалба дин тӀелаьцна, но. Оха дуьнен тӀехь масийтта эзар къам ду шайн моттанаш болуш. Царна массарна и мичара даьлла и дош Дала? Шайн маттахь Дела дош ду-кх церан, например. Оцу юккъе нохчи хьа а лаьцна, нохчийн, короче, хӀа, шуна мичара даьлла бохуш, массо а игнорировать беш, иштта это. Тебе не кажется, что ты что-то там изображаешь, не то, что это есть, короче? Кхечарна даьллачара даьлла-кх тоже. Люди развиваются, потом потихоньку абстрактное мышление, язык развивается, появляются новые понятия. Вот иштта нохчий цхьана шира заманахь кхолладелла дош ду-кх церан и Дала олуш. Йо, олан, Раб Аллах. Йо, вон, цхьа бог вац, цхьа цхьа вац. Латинский маттахь Deus дон, кстати. Тоже похоже. Да, йо, окцано, йо, окцано. Да, это романская группа языков, они тоже с латинского взяли. А вай, Раб Аллах, оццул вай дӀадевлла нах хилла аьлла хета хьуна, дуьхьал гӀазкхиший бог дош ду, массо а дуьнен тӀехь мел волчу Дела обозначение ю, Ӏарбой илах ю. Вай оццул отсталый нах хилла хилли, седьмой век кхаччалц Дела вац ца хууш, иштта хилла вай хьадийца, да? ХӀа-хӀа, хӀа-хӀа. Эш дийцарехь хилла ду-кх вай отсталый, ме. Отсталый. Вай именно шу мила ву, шу главный тӀехиъ вали. Хьарам вац, юху цо долийна начало истории, цо йолийна, цо хьалаьцна дуй. Главный цхьа вац, бигӀу тӀаккха ма дийцира, хӀума. Чёткий, логический. Бешар канал чохь йолчу пхьитш йила юш хьаш. Ас шайга вопрос делчи, хьажал, ас шайга вопрос делчи, из вопрос ответ дац. Ответ луш ву. Мичара даьлла вайн Аллах? Ответ луш ву. 300 лет назад бе вая, три-четыре поколения хьалаца. Четыре поколения хьалаца вай бусулба дин тӀелаьцна аьлла, ну, эш ма боху, ду цхьа бидӀа суьйлуш кхулу хьадеана ду вайна, ну, Ӏарбан маттара, например. Эци юй бусулба дин. И эцу хенахь тӀаккха тӀедеана ду и, например. Ха? Хьадеана и вай Нохчийчу. А до этого кто знал, что знал, цхьа ма ца хаьа. Дуьйцург хеташ вуй хьо, собар де, а дуьйцург хьо, сам понимаешь. Бусулба динца Аллах баш хьадеана или Дала? О, метти, мила ву шу и Джеки Чан, хьадуьйцуш ма ду, типа, вай солнце поклоняться дина дай, латтан поклоняться дина дай, вообще, ну, Джеки Чан поклоняться дина дай, бохуш. Хьо хӀинца лаьтта с поличными, прямо свет хьаллачи. Со лаьцна вац, со лаьцна, хьуна иза Объясняю тебе. Нагахь санна Ӏарбо дин дац, дӀавай везар ву нах, со. Нагахь санна вайн Ӏарбо дин дуй, цо вайн понятие Бога еана елахь, вай Аллах эр дара цунах, вай Дала олуш цунна собственное понятие придумывать йийр яцара. Хеш вуй хьо? То есть цергара хьадеана дош дац и. Хьа и милар и ва, и вер цунна цӀе, султан вац, цунна ю и, короче. ХӀинца вай Дала гечдойла деш, короче, исламца царна как бы кхолладелла ду. Подожди, исламца кхолладелла хилча, вайн ислам хьадохуш, ислам мо Дала гечдойла дош. Деана вай. Языке какие-то вещи посылают, если ламаз, массо хӀумаш на своём арабском, короче. Кхузахь ещё исключение йо цо. То есть вай, если вайн Ӏарбо дино через и суьйлаш хьадеана далахь, и дош вай Аллах бохур дара, вайн Дала дош хуур а дацара. Мы понятия не имели бы о существовании этого слова. Это означает, что это слово существовало уже. И обозначало оно понятие Бог. Раз хьа ма деани Аллах, Бог, мы как бы взаимозаменяем. И Раб Аллаха, и хӀара дуьне дац, и седьмой веке нах, и тӀулгаш хьоькхуш лелачу хенахь, шайн банаш йолуш, шайн университеташ йолуш, шайн массо а кепара хӀара дуьне муха ду хууш, хӀара горга дуй хууш. Да, доли дац, до того точный, мел геометри а йолуш. ХӀара дуьне ма ду цул хьалха, и хууш дац хьуна, дац и? А, дуьне плоский ду я круглый ду? Ислам динехь плоский ду-кх. Доказать токхун. Не сходя с места доказать токхун, что в исламе земля плоская. Причём множество, множество, говорит, доказательств будет. Понемногу горг дал хилмачу дац. Хено горг дина, шен тӀат озадевлла. Вот и хено горг дина хӀинца, ладно, плоский ду хӀара дуьне, хӀара круглый ду хӀара, это по-разному. Хьан цхьацца дуьйцу, цхьа космосе вахана стаг вац, цхьа дуьйцуш стаг вац. Муха вац, хӀун дуьйцу, собар де, собар де. Собар де. Собар де, седьмой небо тӀе вахана пайхамар вац? Седьмой небо тӀе вахана пайхамар ма вийцала, и вац ас вуьйцург. Луна тӀе кхайкхина волу молла бакъ вац. Вот. Это первый космонавт. Ас дуьйцург хӀун ду? Хьажа, 300 лет, максимум 400 лет, а? Раб Аллах, хӀара дуьне горг дац ала гӀерташ ву хьо? Чекхвалийта хаттар деш ву и, чекхвалийта. ХӀара деа ков ду хӀара дуьне, хӀара деа ков ду суна, деа ков ду хӀара. ХӀума дуй, хьо реза воцуш. Делла, дац, нормально ду. Всё, чекхдаьлла, суна 40 деза я, 40 ду. Хаттар дай, прерывать ма ве, он же собирался что-то спросить, иштта хала думать деш ву, я аж сбивать, то есть мысли. Цхьа думать деш вас бесполезно ду хьо чохь дийцчи, аш перебивать ду вай, цхьа ма ладугӀуш дац шу, вообще шайн цхьа тема ю шу. Вы его как шпыняете и не даёте ему завершить свою эту мысль. Вот, шу жиний бен бац, и хӀун дина багор бара те, вообще, цӀе таса варехь бензин дезий те, хӀун еза те шуна? Идею нельзя убить, олуш хезний хьуна, то есть рукописи не горят, там, идею вот, убить. А свободеца, свободеца, где-то полгода назад, я его слышал, то, что жинашах тешаш хӀун дац, шайтӀанах тешаш хӀун дац аьлла. Система яра хьецар. Ца тешаш хӀун теший? ХӀунда ца тешаш? Тут по-разному, может, кху чохь цхьаъ хила, мет пусть сам за себя ответит. Со лично, Нет, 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 именно вот эта группа была. Я где-то полгода назад слушал. Да, не то, что джинах ца тешаш, суна уьш даций хаьа даже. То есть вероятность их существования нулевая. Ас цӀераш муьлхар ю, Раб Аллаха, хьуна ла, жинаш хӀокху дуьнен тӀехь далахь, церан цӀераш муьлхар ю ас. Ас хӀинца аят даьлла доккху шуна. И ду аьлла доказать. Ибрахим, веана, хӀинца хӀо аят даьлла ду, Добр да, ас хӀокху дуьнен тӀехь, Раб Аллаха, жинаш далахь, хьуна ла, церан цӀераш йоккху ас, лаьий хьуна? Мила вара вистхилла гӀерташ? Тесла хьо варий? Со ву хьуна, СМ ву хьуна. Хьуна ла, цӀераш йоккху. Свобода, СМ. Хьуна джинаш дезаш ву йо? Не, хьо ву кхе, ду бохуш ас. Ду, ду, ас хьуна джинаш дахкийта лаьий хьуна? Суна дезар, суна даийтахьа, суна дезар. Фамилии бехке суна оьшуш хӀума дац хьуна. Хьан данныйш ца оьшу хьуна, суна хьан паспорт да, хьан цӀе, фамилия юй. Ас хьуна до того дахка джинаш дӀадохкуьйту, хьо просто цецвер ву кхе джиннех. Хьо йина Суна даийтахьа, Мануэль Макрон ву со, суна даийтахьа, Мануэль Макрон ву со. Хьуна гена а вац хьуна. Мануэль Макрон боху, свободе, свободе, хӀинца. Такси Ӏаш волу стаг ца веза тхуна. А фамилия хийцина яла мегаш дуй? Мегаш ду. Хьайн луъу фамилия хийце, но и фамилия. Подожди, подожди, подожди. Суна хьадайта, цхьа йима окъе, хьал цхьа йима хьадайта. Ладогӏа, ладогӏа, подождите, и почему он Мегаш ю-кх суна. Подождите, подождите. А рабутся губа, но он привлечён в связях с джинами. То есть, короче, он жинчиц, короче, бозбунаш лелаш, как его можно рассматривать как мусульманина? Это еретик. Азан дай дезар цунна хӀума дара вайн, то 100%, Ибрахим, азан дай. И хьарам дин ду, хьарам. Ахи. Колдун волчух тера ду цунна, азан дай деза цунна. Макрон, и Ӏадо, и Макрон, и французский херня дӀаяьккхи. Просто тӀелаьцначу мегаш ю, просто признавать. Ас тӀелаьцна ю-кх, Мануэль Макрон, ас хӀинца хьуна кехат, ас хьуна сурт яьккхина, дӀадаьлчи, Мануэль Макрон ву-кх со. Ма дайта, ца вуьсу, просто ма туьйш ю ас хӀинца. Хьуна дойту хьуна, третий ступень тӀехь шешан, да, маркагор боху нах. Хезаш ву, цхьа ког-кегин, ког керчина, хьо кӀелхьарвалийта вахаш ву со. Маркагор боху нах, лами тӀе керчина, ког-кегор боху нах. Ас хьуна дӀадаийтина. Ибрахим шен данныйш дӀаелла цунна хӀинца, и хьовса дукха вайна. Мегаш вуй хьуна Ибрахим шен данныйш, мегий хьуна? Ибрахиман джинаш дац, уже сан джинашций связи дара уже. Я Аллах, алло, хьан ступень, ца хьаьвзина ступень ма бу а буй, винтовой ма бу а ступень, на второй этаж, алло, шо, ца чу Ӏаш йолуш, чоьна. Галваьлла, лулахош вахана волуш ву. Лулахь буй, лами, лулахь буй. Гойш, хьайн лулахош вахана волуш ву, тхан лулахь лами бац. Ма ю ду тӀаккха. Ну, оцу хьаьвзина лами тӀехь ларлуш хилла, аса дӀадаийтина хьуна. А, мегаш ду, мегаш ду, тхо кху ламеш дац, кху ступенькаш ду. Хьажа, и винчу дац, и Абу Салехь, дойди хьуна цхьа жин. Со бадайша, цхьа а ма лайша, жиннех теша шу, ца теша. Шу цхьанна юмнех теша. Собар де, я, хӀара кафирш табар, кафирш Ӏадбит вайши. Вайши вукху чохь. Ахи, бисмилла, хӀара кафирш Ӏадбит. Ибре. Собар янца. ГӀалахь Джеки Чан хилла, вообще чӀогӀа хилла. Ичкери байракхаш тӀе а етташ, хьо юха ведда дӀа а вахана, Закаевич хилла, ва къаьхьа хилла, ма чӀогӀа галваьлла. Хьуна ма дика эса подноготно, суна чула дика ничего себе. Вай ша ег жинаш хьаеана суна хӀинца информация. А ну-ка, давай, Закаева, цхьа цумш проверить, прозондировать дойт вайши. Вай, цхьа хӀума дац, хьо просто цаьрца хилла ву, хьо цуьнций ву, хьо хӀинций ву, хьо цуьнций, хьо цаьрца друг, шайга сват, брат, шайн движениш кего, шайн Ӏаш вац хьо. Хьажа, ладно, уьш ам бита, и Абу Салехь бохуш долу жин дойзу. Хьа, и пока хьакхаьчна дац, и связи доккху. ХӀинца долуш дуй те, маса шара дегӀа, обычно, жинаш, хенаш мел ю те? Эццехь уже 1000 лет уже там петарёк. И Абу Салехь дац? Вот цуьнца цхьа жима контакт хӀума оьшура. Хьо цуьнца контактехь ма ву по полной программе, хьо кхин хӀун оьшу? Але. И ворхӀ сура ду, 37-й, 38-й, а, 38-й, 30, то есть 39-й, 40-й, 41-й, кхаа аятехь билгалдаьккхина ду и Абу Салехь. Иза Сулайман пайхамар вуй, цуьнан подчиненехь хилла ду иза. И дойзу? ХӀа, иштта деш вац со, иштта ца дойзу. Суна просто цхьа пхи-ялх жин дойзу, суна иштта дӀадаийтина долу. Деши ас хьуна. Хьо хьажи вирдехь вуй? ХӀа, со Джеки Чани вирдехь ву, суна ца дуьйцу хьуна, ца дуьйцу хьуна. Свободный мурид, бахун ас. ЛадугӀуш ву? Мича вахана шу, хьаьша? Алло, алло, чохь ву, чохь ву, чохь ву, хезаш хьуна, чохь ву. Ой, хӀорш цхьа бусалба дин еча ма вац. ИбрахӀим. ХӀинца цхьа чу ваьллера со, Пхьармат вац. Пхьармат эфир ю. Пхьармат ву дуьйцуш. И хадис дац, и Ӏайша яц, и огурцами кормили бохуш. Цхьа хадис. Оказывается, в этом хадисе утверждается, что её кормили длинными огурцами. Со ца кхета, почему в хадисе написано, что её кормили именно длинными огурцами? Какая разница? Чтоб она выросла, шу кхеташ дац, интересно. Чтоб она выросла. Короткие, шу, и цхьа кегий долуш, жӀонкъ ду вай, и рост йохку бохуш. Цхьа иштта хӀума дац те? Эн дас-нанас Ӏеха вай, даже витамин кхоллар яцара те. Е, нерш йича рост йоккху те? Ӏарбойш дика ма, лучше всех. ДӀаваха, дӀаваха, вай ши нормально вистхуьлуш вара. Собар де, рэп Аллах. Ремарк яйталахь, дӀавуьйдинча. Давай, давай. Я склоняюсь мысли. Что и что и писаешь. Они просто прикалывались. Вот просто прикалывались этих арабов, которые не умеют читать и писать. Арабы лучшие из людей, они лучше знают. Кефирш запутать, кефирш запутать бахьаш. Ду цигахь цхьа долу Тесла, шу ца кхета. Кефир муьлханиг ю, до, эцо молуш йолу 3-5, до, цийна ретчиг ю. Кефир. Кефирш, кефирш молуш ерг ца юьйцу вай, до, галбевлла баш вац. Хир бу цаьрца, шун галбевллаш, беттабаьхкина, шун карор бац. ХӀан-хӀа. Эй, эй, веши сон. Чур жин эр итс проблема меца. Сажид, надла. Ца мала су. Хьо хӀинца хӀо чохьа зам ма вай хьо до эцун. Всё, кхетта. Ца мала су. Вай нохчаша дин, ислам дин, бусулба дин тӀелаьцна 300 лет хуьлу-кх вай, хуьлий, например. Откуда взялось слово «Дела»? Может, это слово было до нас, и когда это было? Специально кху чуьра жино эр а тесна, ша дерг прослушать ди-кх, самое интересное. Дина говр ю нохчийн маттахь, дин говр ю. ТӀаккха цӀе муха ду ахь тӀаккха объяснить цу хӀуманна? Суна дагадогӀу баккхийчара говра дин олар. Вот, дин хӀунда ала цара? Дин, говра дин олар, хьай доцчу дин уьшлахь воссавор ву, шуна дагахь. Уьшлахь охьадисча девлла-кх шу, кхин цхьа а цигахь проблема шуна ма дац, вовшах кхетта. Раб Аллаха, юха эр дари а. Юха эр дари а, элла, бисмилла. Чур жинно эр кхуьйсирс. И жинна бас даийтина дара хьо. Хьажлани. ХӀара электронный мукъан гал ма яхха. Собаре, Макрон, хьо вист ма хилла, хьо доцу тагци Ӏаш ву. Собаре, хьо вист ма хилла. Ибре, вай 300 Макрон, Макрон, хьо зверевец Ӏаш мац? И зверевец Ӏаш ву, кхин цхьана тагци Ӏаш ву, и ца Ӏаш таг ва вац эццехь. И сахьт, сахьт дохьуш веара, сахьт, сахьт, цига сахьт да ойдинера, сахьт дохьуш ван веа, иза хӀара вара моьтту суна сахьтана, чӀогӀа сагатдеш, раб Аллах вара сахьт деш. Хьан вола хьуна лур ду хьуна сахьт? Всё, уьш дитинца, уьш ма дийца, уьш ма дийца. Уьш опасный бу. Вора балаха, мичахь? Короче, связь дай, шайн нормально дӀахӀотте шу ду, хьала ва, тхан Нидерландехь чёткий ю связь шу, хуй Италияхь, Германияхь, Австрияхь чӀогӀа галлелла-кх со волчара, балаха. Вот, чӀогӀа галлелла-кх кхуза. ХӀума де, тхан Нидерландехь чӀогӀа дика ю шун связь, хьадуьйло-кх. Ас хуш лууш, вайл хӀинца, вайл хӀинца. Хьадуьйцу, хӀун дуьйцуш вара, юха аьлла? Аьлла. ХӀун даре? Хьо хазу бара, су бара. ХӀан-хӀа, со кху чуьра эр теснера юха, аша цхьа тема, ахь цхьа хаттар дира юха иштта. Цхьаъ ме вист ма хӀунда ца хуьлу. Лекша хьо даийтина жин дон, лекша Ӏуьйда дош дон а долуш, буьйсанна дӀависча, сема хӀаллани. Дала, конкретно, короче, кечам бийр бу ас. И важа а эллаг ю аьлла. Ала со вита, ца вита, ала вор вер, глушить ву, бесполезно. Что интересно, да, цхьа тема, цхьа прежде было слово дара, или цхьа хӀума дара шу цигахь. Цхьа рассел, ца кхиира со вадо. Макрон юкъа ма лелла, уггар хьоьга бахам уггар хьала. Оввертя. 15 де туьхтуьйш, 15 кхийсалуш волу. Иве, хьажална. Виссала. Связь яц. 300 лет. Хьалоцу вай. Вайн бусалба дин нохчашна деана а дац эцу хенахь. Вайна бусалба дин Ӏарбоша чу дохьуш ду. ХӀинца эш ма бохху, через Дагестан, через Сулий дохьуш ду. Хьажална. 300 лет назад Сулия вай латтана тӀехь хилла а бац. Эс тӀехь эш дуьйцург сказка ду. И деанчул тӀаьхьа, ладно, эцу хенахь Аллах аьлла тӀелаьцна цара вай нохчашна. Ну, до этого и цара Дала, Дела ду вай нохчашна. И вопрос ду ца шуьга. Жоп делитийна сан. Хьажара, Абаллаха. Сан де 100 шо ду. Сан дена шен дедас, шен деда вийцина хан дагайогӀуш ву иза цу заман дуьйна дӀа, ша долу хӀума, оцу чохь дӀа мел гӀоттуш долу хӀума, ша дерг Делан дуьхьа долуш схьабаьккхина ву. Кхин хӀун оьшу шуна? Кхин кӀорге кховда оьшу шуна? Иза тхан деда, прадедушка ву, тхан бераш ду цу. Цунна шен деда вуй, цо шен деда вийцина хан дагайогӀуш, схьадеана ду-кх тхуна иза. Обязательно цхьана кехат тӀехь яздина да дезаш дара тхуна иза. Ага, всё, со хьоьх кхетта хьуна, хьажал. ХӀинца шу деда хьалаьцчи, 350 лет назад хилла хӀумаш дуй цо дуьйцург? Де, бу хьажа, хӀинца тхан да, например, 32-й годера ву. 1932 годера. ХӀун иза? 30-й, 32-й. Хан ма ю. Вот цунна деда вуй, цунна деда. Тхан деда вуй, цунна дедаса шен деда вийцина, цунна кхетий хьо? Муха яц, ялх, хьажа, ялх поколение ца хуьлу иза. Тхан деда вуй, сан деда вуй, цунна, цо шен дедас дийцина долу хӀума сан дена тӀе хьакхаьчча, кхетий хьо? Ялх поколение ю иза, со ворхӀ поколение ю, сан кӀант бархӀ поколение ю, цунна кӀант исслогӀа поколение, исс поколение ю-кх уьш. Ахьа хӀун боху-м ца хаьа суна, кхин муха хила дезаш ду? Ага. 300 лет. Не, уьш Ӏаддитта, вай цхьа кхетам бийца беза. Всё, кхетта со. ХӀинца эш боху, и вайн и дин через Дагестан деана ба. Вайн чу. Хьажална. Мичахь хилла эцу хенахь? Вай нохчий мичахь хилла, вай латтанаш мичахь хилла? И объяснить ца ес. Иза суна сложно ду и вопрос. И Дагестан, хӀинца исторически цигахь уьш хьан чу гӀертича, цигахь дӀанисбина бан, церан главный берш 40 штук цигахь дӀакъажвина бан. ТӀаккха, короче, хӀун яра иза, оцу Дагестане, Дербент, цигахь, хӀинца и хьенан хилла бакъдерг дийцича хуур дац, примерно вай а каким-то образом вай а хила тарло и дера, вай сложно ду вайн и историк еге. ХӀинца цхьа неправильный утверждение еш хилча, юха цхьа исторически хууш ца хилча, примерно гадать дан хир ду. Гадать дан хир ду цунах хӀинца. И Дербента, и шайги вай цигахь маьждигаш дуй, цигахь маьждигаш дуй хаьа вайн, Дербента. История хьажал, вай нохчий хилла йогӀу. И Дербент хилла хьуна, и шаерг хилла хьуна, вайн латтанаш хилла хьуна. Суьйли вообще хьожа а ца хилла хьуна, до лакхара дуьйна вахь. Эш вообще хӀин до, хӀун лаьа, суьйлиш чу деана ду дац. И суьйли чу баьхкинчул тӀаьхьа, вахь балинчул тӀаьхьа. Цигахь муха ду хьуна? Вахь балина, собаде, собаде, Ибре, хьажал. Вай Сибрех дахийтинчул тӀаьхьа, и суьйли вахь балина, и вахь балинчул тӀаьхьа, еге вай меттигаш дӀалаьцна ю. Вай шайги до Хасавюрта йолу меттигаш даппа вахь хьийжина бу и нах. Вай нохчийчу цуьнан вахь хьийжина бу и суьйли. Вай вара дайша чу боху меттигаш йоцуш лелла бу. Цара и кега йина, хӀунда Вистхила, вистхила, просто цхьа сеташи, хьо вистхилча, короче, цхьа пауза лоцуш, со вистхилча, пауза лоцуш, цхьа пауза хуьлу цунах, вистхила. Ладно, хьо вистхила, со цхьа жима вистхуьлу. И юьйцу, и Дербент цигахь точно. Масит, по-моему, даже около 1000 лет дуй цигахь маьждиг долуш. Иштта ситуация ю. 700 лет ду цунна, мило. Да, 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 иштта хӀума хеза суна. Ну, даже чу хьагойча а ду, старинный постройка. Дербенте, собаде, Ибре. Дербенте, ага, знал, что или 700 лет ду маьждиг. Откуда это взялось? По факту 300 лет только. А до... Ну, не суть, это не суть даже. Нет, нет, суть, нет, шу вообще разные хӀумаш дукха дуьйцу. Не, ахь хӀинца дуьйцуш долу хӀума дуй цигахь, вайне латта хилла иза, туда-сюда, вай латтам хир ду иза, хьажа, вай латтам хир ду иза. 45-й годехь а даьхна вай хӀинца, например, хӀинца латтанаш тӀера, вай латтанаш тӀера. И латтанаш вай Дербенте йолу догуш дӀахилла ду. И полный, и море, и Каспийский море, шаерг, и Дербент, вай Не, хил хир ду, хил хир ду, понятно. Но вай цигахь хӀинца дан ма дац. Алло. Алло, со хезаш вуй. Вай цигахь хӀинца дан ма дац. В том-то и дело, что какая-то чмо нас оттуда выбила. Ма бохар. Я имею в виду, хезаш вуй хьо, Ибре? Хезаш ву, хьо ма вац со хезаш. Хьажа, 300 лет бен вай нохчаша Ӏарбоша хьадеана долу дин бен тӀелаьцна а дац боху. И 300 лет хьадеана долу и дин через Дагестан, через суьйлаш хьалаьцна ду боху вай. А 300, не то что 300 лет назад, 300 лет назад это Дербент, Мербент, шаерг и меттигаш вай хилла ю. Как это вообще сопоставимо? Вот муха нислуш ду и вообще, муха вовшахтухуш ду и? Как это понять, объяснить? Вариант есть какой-нибудь? Есть, есть. Асхьабаш бац белла болу, Дербентехь белла болу, уьш хьанца тӀом бина белла бу, хьажа, выяснить ца луш ду сразу. Хьанца бина цара тӀом? 40 асхьабов бохуш Дербент. ТӀаккха уьш хьанца тӀом бина белла бу, хьан ойла йича, дӀанисло кху шен метте. Кхайкхар уьш хӀумма дац иза. Асхьабаш муьлш бу? Суьйли бу, нохчий бу, Ӏарабаш бу? Ӏарбой бу, Ӏарбой бу, Ӏарбой бу. Дербентехь. Так, мел салти вела хилла цераш. Ну, считай. При пророке ма хуьлу иза, если это в каком году? Если это асхьабы, то это при пророке или чуть позже этого. Но недалеко, потому что асхьаб — это тот, кто видел пророка при жизни. Пророк 1500 лет назад, это, подождите, вообще, та несопоставимая система это идёт. 1500, 1000 лет назад это было то, что они были. А мы буквально были 300-400 лет назад этими землями владели. Это как? Как эта история может быть такая? Ну вот, объясните. Значит, по чуть-чуть оттуда нас выталкивали, выдавливали, выдавливали и потихоньку захватили вот эти чуваки, эти территории. Муьлш хир бу. Например, где прошло племя вот этих вот захватчиков, и у них, тем более, в идеологии можно изнасиловать даже замужних женщин. Так вот, ты ж представляешь, где-то они, сражение какое-то прошло, где-то они победили, сразу они там захватывают женщин, детей, и из них делают рабов и наложниц. Так, и наложниц ярах мацатей, они потом их насилуют, и они потом рожают детей. Наложниц, заложниц, да, дуьйцу. Я историю говорю, а не вот эти наложниц, заложницев. Вообще, кхеш хьавана, Ибрахим. Так я тебе объясняю, откуда появляются новые маленькие народики. Когда ты идёшь, когда вот эти идут захватчики, всякое дерьмо, говно собирается, шушера, и её нападать ведут. Они потом, где прошли, там наследили полностью женщин. Изнасиловали. Потом эти женщины рожают. Иштта, потом уже там непонятный, половинчатый, там, бухты, да, и арбой больше, например, нохчи больше. В понимании, нет, блин, в твоём понимании вай нохчий кӀоталдина ду-кх тӀаккха? Деги. Как раз таки в моём понимании не так. В моём понимании, там, где они прошлись, вот сзади них остались вот такие, в моём понимании. Нет, хӀунда аьлча Дербент, Мербент вай карахь хилла ю-кх. Так, в твоём понимании, Ӏарбой чекхболчу хенахь вай кӀоталдина ду-кх ша дерриге тӀаккха, дуй? Вай дац, иштта цхьаберш хир бу, юха цул тӀаьхьа нохчашна юккъе иштта внедриться дина, и разные идеологиш чу еш, гӀаскхашна кӀел дагӀеш вай. Вот и санна берш хир бу, действительно. А, буьйцург уже суьйли пал бу уже. И суьйли чу баьржина цара лелийна хӀуманаш дуьйцур ду. И уже. Вот именно хӀу чохь хьайна хӀу ца хууш йолу. ХӀа, ша хьайна хӀу хьаелла ца хууш йолу. Я дай цунна, я гӀаскхи бу, я Ӏарбо бу, я муьлха бу, короче, ши хьабийца бу хаа боцуш, они хотят и других всех в это дерьмо с собой перемазать. Вот, вот, да, да, цхьана вовшах тухуш. Ну, как раз цара компани, шаьш муьлш ду ца хууш, мича девлла ду ца хууш йолу компани, хӀунда аьлча. Ну, и хӀинца ахь тӀекхуьуш долу хӀуманаш дуй, как раз, хӀара компани. Как раз таки, хӀокху компани чу, хӀа? Нет, хьо дукха. Ахь дуьйцуш долу хабар, хьо цӀена ву, тхо мичара ву ю ца хууш. Хьо дукха, хьо дукха лоь, хьо цхьаммо дӀавайна, аса а ца вайна, ну, нийса вайна. ХӀунда аьлча, ас цхьа а хӀума ца боху, ас ты сам показываешь. Если ты показываешь, что ты личинка русская или арабская какая-то, что ты всеми силами хочешь чеченцев наибнуть, наибен. И затащить их под чужие, и делаешь свою позицию, что ты никакого отношения не имеешь сюда. Хотя, я не знаю, там, генетически, там, хьо нормально хила мегаш ву хьо, но уже цхьа, муха эр ду, морально уже цхьа, и хуьлу хьо цхьа, как бы, цхьа без опознавательных знаков, по-любому, морально иштта. Хир хуьлийла ма дац хьо, если хьуна хьайн хӀуманна хьо тӀегӀерташ хилча, хьайн хӀума хьо дезаш хилча, хьайнаш хьуна близкий хеташ хилча, хьуна явно хьо мочить вина волу 300 шарахь, цхьаъ ши, цхьа хӀун яздина шарахь вукхари, царна кӀел даха вертар ма вац хьо хӀара къам. Церан полностью насиловать дайта. Мича вара дӀа? Эр их кхин ма цунна. Ма кхуьлу яьккхинарш, Ибрахим, ассаламу Ӏалайкум, маршалла ду шуьга. Делкъан и накъост ву, селхан и накъост ву. Ва Ӏалайкум, маршалла. Ва Ӏалайна, ва Ӏалайкум. Балхара вала а ваьлла, чу веанера со цхьа жима шуьца де, балтад деш, проброс еш, Ӏийр ваьлла. И накъост ву, цхьа а бух бац, цхьа а тӀаьхье, цхьа а хӀума а дац, вот одно и то же по кругу гоняет. Ибрахим, дог догӀу хьан. Оцу накъостан цай дин. Просто зарплата мел ду хьан, хӀара тахана хоттур ду бохуш ваьллира со, зарплата хьалайдиний хьан? За счёт чего? Беш болу. А, цхьа вай шуна цхьа дуьйцу цхьа спецслужба. Давай так, хин со хӀокху чу веанчунна реза ваций хьо? Зорг. Зорг, хӀокху чу веанчун, хӀокху чу веанчун. Зорг велла. Ма вон палло, шу массеран ю хӀара, тӀаьхьа юьсу хӀара, цхьа палка егош. Ибрахим, Самаден зарплата мотт вукхениг дуй, хьалдаьлла, тӀекхетий? Например, ШГТРК чуьра стукачокаш бац, церан зарплата цхьа иштта хӀума ду. ХӀара Сурсадехь, Сурсадехь мел ду хьан зарплата, Сурсадехь? Сурсад бесплатный ю, это уже по принуждению. Сурсадехь берш, дера шен дуьхьа лелаш ма бу. ХӀара ву-кх цундела, Аллахьа, дера шен дуьхьа лелаш. ХӀара чӀогӀа ле- Дера царна замаш. Собар де, чуч ма е. Вай, шу дӀадуьйцу вац, вец ца ло, дӀа ца ло, Ахьа дуьйцу вай латтанаш дуй, иштта ахьа бохуш долу къотӀалгӀа ца хилийта гӀертача, тӀом а беш, цхьа парти дӀаяхарчу кхиъга хьан тӀе а йогӀуш, иштта отступать деш, отступать деш, цара шай берш хьа а баркош, заселять бина бу цигахь, кхетий? Истори Ӏамий цхьа жима? Вот и суна хаа ма цара бина тӀемаш хаьа суна, вай нохчаша, дуьхьал белла. И хӀинца и объяснить дан ма ца дахьа шуна. Мичара хьадаьлла и, муха хьадаьлла и, хӀун ду и, мичара ду? И хӀун хьадаьлла, и хӀун мичара даьлла? Хьуьлла сказка. Ма ца хаьа шуна, Оьшуш яц аьлла. И бича баржа бан буьйцучу питана ду аьлла къоман. Новый договор бойр бу, цхьа хьосам берш бойр бу. Юха а бидалла дохуьйтур ду къам. Дечу ши ламаз де кхобучу марха кхаб. Церкве воьдург шен церкве гӀо. Цхьанне а бала бац, Делах мила теший, мила ца теший, цуьнан ийманний, цо маса ламаз до, иза вообще цхьанна ден касаться деш дац, это личное дело каждого. ХӀун дуьйцуш ду юха-юха, хьалха хиллий, дай хиллий, хӀун яьдниг хиллий? Хилла чу ду уьш, сан да хилла-кх, бусурба хилла-кх иза, цо диннаг, цо дина долу гӀалаташ деш, велла дӀаваллалц, ваха везаш ву со, вац дера. Короче, со кхетта-кх шен. Вай дай, вай дай гӀайлач, ца хаьа суна. Хьажа, Раб Аллаха, хьо цхьа жима иман чу ва, иштта некъ буьйцур бара со. Дилан долу бусулба де иштта. Къобалдеш ву йо. Со къобалдеш ву-кх. Сан дас, сан ден дас хьабелла болу некъ къобалбеш ву-кх. Цара хьакховдадина долу вирд, против хӀума ду я? Цара хьакховдадина долу вирд къобалдой а? До де, цара хьакховдадина долу вирд къобалдо, сан дас, сан ден дас. Милохчу вирдехь ву? Джеки Чан ву-кх со, например, шуна хьалха. Ну, гой, уже и цхьа ваххабистский признакаш го суна, цхьа чуржин аьрдах дийш санна. Шу ваххабистский, ю цуьнан кхо ламаз де боху, цхьа шиитский, цхьа палли, цу тӀехь кхуьуш вац цо дуьйцу. Цунна ша хӀун юьйцу а ца хаьа, цунна дин ца. Вот, хьа, хьа, хьа. Ма, ма. ХӀума ала бах. ХӀинца буксовать деш яра шу, цо деш долу къамел дуй, цхьа рассел саца, дрррр аьлла чу тухуш яра. Цо иштта ма ала бахара, со бан делца, СМ. Курасава, хьуна иштта яра и цо дина долу къамел, цхьа саца. Проброс хилла наггахь. И проброс. Не, не, и проброс, тхан шина дийнахь. Ибрахим, Ибрахим, хӀокху СМ балхара и гӀум яц хьал, отливкаш еш йолу. И йийцар дуккха интересный ду-кх. Ибрахим, и иман ма чӀогӀа слабый ду, слабый ду. Со бан дел, со бан дел. Хьажа хӀокхуьнан жин ши цӀа таьтту. Сайна схьадаьхкина ду, информаци йоккхуш хьо волчаьрга. Схьадаьхкина дистхуьлуш ду уьш соьга. И Ибрахима, Немецкий мотт дуьйцу цара, немецкий мотт дуьйцу. Немецкий мотт дуьйцу цара. Давай, давай, немецкий мотт дуьйцу цара, бара, сан хатта мегар дац. Вьетнамский буьйцу цара. Ма дуй, Ӏалу ду. Аса болх бира ахьа. И кхуза немецкий а жин хьадойту ас немцо мотт, хуй иза. Кхуза Австрия а жин хьахеца ас немцо мотт Ӏамин юхадойту. Голубой жинаш хуьлий, Раб Аллаха? Хуьлу, хьо сан голубой волчу оьхуш деш хуьлу. Хьан вара да ву голубой, ас хьо голубой ву ца ала? И уже иштта цу тӀехь дӀадолу иза. Ву хьан юьйцург, ас хьо голубой ву аьлла, Раб Аллаха? Ас боху, цхьа а хӀуманна тӀаьхьакхуьуш стаг вац иза, цунна кӀалдалаца а ца гӀа, кхалла а ца гӀа. Иштта и паллуьйтуш Ӏаш ву целый день. Не, и мила ву, Зверевна чу даьлларг, и ЛДПР жин дуй те? Зверевн, хӀа, Зверевн, хӀинца уже чу даьлларг бусалба дерг ду. Цуьнан лучший друг вац, цуьнан друзьяш цаьрга кхетта деза и хӀумаш. Раб Аллаха хеш ву йо? И Абу Суфьян бохуш долу жин дац? И чӀогӀа дуьйцу оцу 27-чу сурачу. И самый чӀогӀаниг дуй. Зикар, мовт признавать деш ву йо? И хӀинца цхьана телефон тоьхчунга, собар де. Абу Салам. Хьажа, Курасава хӀинца оцу Макроничо цхьа глюкануть дира хьан цу къамел дечу. Ца дира, ИбрахӀим, ца дира, ара а ваьлла чу вала. Да, законно, хеш бу, любой чу дуьйцург, любой, ну, суна чекх хеш бу, цӀена хеш бу шуна. Собар де хӀинца, собар де, собар де хӀинца. Собар де. ИбрахӀим. Бераш кхалшвар со, зарик вар со, хьажал, хьавязал, хьавязал, Раб Аллаха. Пхи-ялх стаг вистхилла, цхьаъ вистхилла. Собар де, собар де, вайша вар вистхуьлуш. И голубой хьо ву боху, и хӀун къамел ю ахь? Ас хьоьга голубой ву ца бара, голубой жинаш хьуна дӀадахкийтина бара. А, всё, всё, бехк ма билла, суна моьттинера. И просто хаа дела хоьттуш вара со, и Зверевна чохь дерг муьлхарг ду те? Вот и цуьнниг ас хьуна дӀадаийтина кхуза. Связи. Суна-м даийтур дацара, дац. Хьайна лелош дуй хьан уьш? Цара лело. Хьажа, и 27-гӀа сура деша мегар дарий ас? Бисмилла, бисмилла, дера ду. Сабаде, бисмиллаш ду цара, ничего себе, бисмилла ду. Ла, хьуна моьтту, короче, хьажинаш. Хьажийна ша кхузахь вешан сага а ма вац. Шу дац Делах теша, Аллахах теша, цхьаннех теша дац, шу бицбалш догӀу иштта. Давай, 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 даит, даит, сура даит, хьайла. Собар де, собар де. Собар де, цкъа собар де. ХӀокхунна проверка йира аша чу ваьлча, жюри. Делла, и хӀинца как раз аса тӀедогӀуш дуьхьал гӀуллакх церан ца йина. Раб Аллаха, хӀинца хьуна проверка ца йича ца йолу, хьо, хӀунда аьлча кху чу разный мунафикъший, зиндикъший, муртадший чу а болу. Под бусулба косить деш, цхьа палка бо. Разный сиксочу бац. Вай, цундела со буддист ву кхин, ма дуй, цхьа Не, не, хьуна проверка еза цхьа хьалха, вообще бусулба дин дийца хьакъ долуш ву я вац. И чу йо? Нагахь санна хьо буддист валахь, и цхьа балда тухуш, бам, пом, пом, олий, и то еза или бисмал деша деза, кхин дац, вац буддист. Да, да, буддистина проверка ма ю. Собар де, шу иштта правилаш ю. Ну, иштта цхьа чӀагӀдина хӀума дац, делла цхьа подозрение кхета цхьа. ТӀаккха иза важа ца ди чу дан деза со тӀаккха, сексот хила чу дан деза. Ну, уже хьо, значит, иштта цхьа как бы стукачок санна хета кху чу. Вот, хьайо, а? ХӀинца шуна аса тӀан-тӀан-тӀан звонок ца йичи, со буддист вац, бисмал ца дешчи, бусулба вац со, мотт тоьхчи, мотт ца тоьхчи, сексот вац шуна. ХӀинца вообще шу цхьа планка ю шу тӀаккха? Собар де, хьо водитур вац, хьо водитур вац вай. Христианин, со христианин хила. Шахадат дала дела цӀе, шахадат дала дела цӀе. Шахадат муха дало со христианин хилча? ТӀаккха Отче наш дешал, бисмилла. Отче наш дешал, Отче твоё, в любом случае. Моё, хӀун ду эццехь? Давай, давай, хьо вообще цхьа, короче, безбожник волчух тера ду. И собар де. Безбожник. Собар де, раб Аллаха, и буд. Собар де, короче, я ваши грехи отпускаю, бегите. Раб Аллаха, и Собар де, исповедь, исповедь чу твой езарюнц. Ю, и собар де, раб Аллаха, и буддийский балда тоха ца хаьа хьуна, пӀеу, пӀеу, пӀеу волуш, иза ца хаьа хьуна. Ха, и яц со оккха, тоха со, цхьа ма ву со, со чохь до монархи вуй, монархи чу вахтур ю. Давай, давай. Али, бо, пал Али, цхьа со ма вац со. ЦӀахь кхуза дайош, царна до хьад, вед, царна яа, мала, массо а вац, гӀуллакхе хьажа везаш. Собар де, ткъа тхо безбожникаш, тхо цхьаннех тешаш бац, муха бахахь дуй? Не, цуьнга и доьшуьйтур дац, и жинаш связанный валахь, и шахадат дала дойтур дац цуьнга, ИбрахӀим. Кхетий хьо? Да, вай любой, окхо цхьа жим, окхо цхьа жим хотя бы цхьа муха эр ду, цхьа дуьхьал вогӀу хӀара, уже жинна эр даьккхи шу вай кхунна чуьра полностью. А, полностью иман чу вай иши. А, да. Ну, хьо сопротивляться чӀогӀа до. Цхьа хьайн, короче, ца лаьа хьуна, хьайн чуьра эр даьккхи. Цхьа а дин доцуш. Хьо муха хир ву? Муха лелийта хьо? Яккхуш ма вара. Дела, оцу цӀахь вон лелийта, оцу мила ву и цхьа стукачок вац, мила вара иза? Чингиз вац, Чингизин даха Ӏама лелар вац хьо кхин? Цо сразу дӀаиккхина стук йогӀу тера ву, но ларлуш ца хилла. До самого Путина добежит. Аса, ИбрахӀимин яхьийтира, и можа халат йохьан вацара цуьнан видео. Муьлхарг бара, можа халат йохьаге, собар дел, А, да, да, собар де, собар де, можа халат, цӀе халат, можа халат, собар де иштта. Вай латтанаш до Дербента в каком году хилла ду? И собар де, и детали, вот, и темир, Уьш ма дийцан цхьа политики. 30 секунды, видео ила, собар дела, собар дела, дел дара бала, ладугӀа там вай. Хьажал, хӀара хӀун ду, хӀара? Кадыровцы, храни их Бог. Вот кто вдруг это оказались нежданные друзья. Ты нашего президента оскорбили, на нашу страну пошли. Они кричат сначала по-арабски «Слава Богу», не что иное, Аллах Акбар, это «Слава Богу». Просто «Аллилуйя» по-арабски. А потом «Слава России». Сначала «Слава Богу», потом «Слава России». И вы так думаете. Сначала Господь, потом всё остальное. И если человек долгие годы пел, что Украина понад усе, юбер алес, выше всего, выше совести, выше мамы, выше церкви, выше Господа Иисуса Христа, простите, простите, я очень извиняюсь, но это даром не проходит. Господь сам вступится за себя. Он умеет наказывать разгордившихся. Там духовная война. Первая такая война была на небе. Михаил и ангелы его воевали с сатаной и ангелами его, одни не за себя, за Бога. Хьай дадало даӀват дела, ма даӀват дуй, дуй, раб Аллах. Ер вукх законно, ер вукх. Да, короче, вай. Чун ма вешу, мол ву. Вай, оцу сердце Чечни чу, главное, короче, мол хвато вешу. Кадыровцы ба, хӀара цо бахам, дац? Ца ба, ца ба, ма де, ма де. Путин лакхара хӀоттийна. Ага, ага, а начало ла ца дуьйр цуьнан, кадыровцы ба, хӀара цо. Бахар, Путин. Ой, цо бах, чекхдала кхин вопрос. Ма дуй кел. Со ма дайша. Тхун тӀе ма тесла. На, шун тӀе техча уже дӀатеттина ду кхен. Цхьа ма лай. Хьал, хьал. В каком году была наша земля до Дербента? И зурзукетиг, зурзукетиг бохуш, вожо цуьнга хатта деза хьайо. Вот, хьал и ма ца хаьа шу. Раб Аллахов, хьо православный раб Аллахов вуй? Вай со Джеки Чан раб Аллахов ву, хӀума дуй. Дац, дац, хӀума дац. А вала вай шим дуьйцу, хьо меттан чай доьттира хьуна, меттан чай молуш ваьши. Православный чай царна хӀума ца дуьйцу ас. А, всё, кхетта да. В каком году была наша земля до Дербента? 14-м, 15-м вай хир дукха. И вообще, и спорный вопрос, ну, вай, была. 12 веке. В каком году была мечеть в Дербенте? Первая мечеть в Дербенте. Хьажал, и наша земля докуда была, там вопрос вообще спорный. Это исторический вопрос, а история мы с тобой будем сейчас. Спорный? Ладно, спорный, хилийта, шун хьала спорный дуй. В каком году была мечеть в Дербенте? Потом вопрос. Откуда всё вот это мусульманское, эш ма боху ду, Ӏарби, Ӏарбой чу баьхкина, через Дагестан чу баьхкина вайн Ӏарбой дин, ой, тӀелаьцна вай движение ин 300 лет назад. И цхьаъ висхили оцу, шен, хӀун ала, шесть-семь поколений шен вара дана, цо хьадохьуш хила ду шайна бохуш. Откуда это всё взялось? Шуьга объяснить далахь, а? ТӀаккха со кхетар ву шуьх, ну, шуьга объяснить, шуьга далур долуш дац, и ма со. Шуьга далур дац хьуна объяснить, хьуна хьан нанас дац хьуна объяснить дина аре, хьо кхетар вара хьуна, цара хьуна ца бер болу кхетам шуьга балур бац хьуна. Хьоьга даллур дац, тӀаккха хьо нохчи вац, истори ца хаьа хьуна, хӀумма ца хаьа хьуна, просто хьо вац, хьо нохчи вац, хьо хьайн эц, ас вайн тӀе ду, хьо нохчи вац хьуна, хьо хӀинца ас вайн дег бах, хьо нохчи вац хьо вообще. Хьо хьайн метта по книгам нохчи мотт Ӏам би, нохчи мотт, хьо метта къамел деш, хьо ву и суьйли. Суьйли, къам да дац, хьажал, хьавержал, хьавержал. И суьйли къам дац хьуна, и суьйли хьо сан нохчи волуш ду, и суьйли ву. И суьйли къом къам дац, цхьа къам а, къом юкъахь определить дина тхо суьйли ду олуш, къам да дац. Цундела боху, хьо а, хьайн тӀелаьцна, раб ву, раб ву, лай ву, главное, хьо раб ву аьлла тӀелаьцна дуьххьара хьо лай ву аьлла яздина ду хьан. Кхетий, лай ву. ТӀаккха шен лай ву, кхетий, хьо раб Аллаха вац хьо, ты путаешь. ЛадугӀа, ладугӀа. Хьажал, и суьйли къам доций, и суьйли, шу ю, уьш мичара евлла ю, церан бух, уьш гайча мегаш боций, нохчий хаа а хууш, цӀена нохчи ву со. Уьш до лаьмнашкахь до мичахь ю ца хууш, и шаьш де оцу лелла ломаш. Хьо верза, и хьо хӀинца дӀахайзи? А дуьйцург Чингизан дӀахайзи? Хьо цу чохь ког баккхуьйтур вац, цу националисты, КГБисты. Харикатисты, безбожники, все собрались против. Перебивать ца во свободный, а син дӀагойтун, ну, шо ж са тем шин ма бу. ХӀа, хӀокхуза хьажа? Суна ма гайта, суна Дера гойта, именно, хьуна гойта, хӀа? ХӀокхуза гой. Дорогие подписчики, вы знаете, у меня очень хорошее настроение сейчас, альхамдулиллах. Я вот наблюдаю, как против чеченского народа, против Чеченской Республики сейчас объединились грязные, тупые нацисты. Гой, грязные, тупые нацисты. Хьо цигахь гучуваьлла, церан хьо санна шиш бехковилла. Ну, опасно. Сабар де, сабар де, ИбрахӀим. Ахь вообще, ахь до цхьа дуьйцуш дойг вообще. Цхьа кхин вопрос ду, кхин ду, цо ас хьоьга дуьйцург хӀун ду? И нах мичара хьабевлла бу хаьа, церан бух мичара бу хаьа, эцу суьйли. ЦӀена нохчий цара хӀаллакбина болу, цӀена нохчий бухаш байина меттигаш ю вай Нохчийчохь. Ас хьоьга юьйцург националист яц. Я не националист, цхьа дуьйцург ваза, ас дуьйцург хьоьга хӀун ду? Шун бух ца хаьа бах ас. Шун вай нах латта мичахь хилла ца хаьа шун. Вай и нах мичара хьабевлла ца хаьа шун. Вай Нохчийчохь мила суьйли ву ца хаьа шун, вай Нохчийчохь мила нохчи ву ца хаьа шун. Шун хӀумма ца хаьа. Эш просто до цхьа Абул-Хаттаб, Худул-Хаттаб боху цхьа суранаш хьалаьтточу вахийчу, эладиташ Ӏаш ду шу. А давай-ка, хьайн хӀу хьадийцал. Хьадийцал, хьадийцал. Нохчи, цӀена нохчи бух ца бойуш шуна. Именно хьуна ца бойзу, ИбрахӀим. Хьуна и бовза. Маша, Маша и Алла, Маша и Алла. Хьо санна ма вар кучо, веш. Давай, хьа чу тувал. Собадила. ИбрахӀим, хьуна и бовзахьара, хьо хьой суьйли ца хиллехьара, эш до Ичкери йо ю бохучу хенахь, и суьйли чу а балийна, и ваххабизм яржийр яцара. Именно хьо цаьрца хилла ву, хьо иза юкъахь хилла ву. Ма дийца цу чохь хӀумаш. Ма дийца, эладитта. Ма йийца нохчашна тӀе хӀумаш. ХӀинца хьажа, и тема юьйцур ю вай. Суьйли хьан чу баьхкина. И хӀинца а дуьйцуш стаг ма яздина ца хаьа. Шу Ӏадика йойла. Бесполезно ду шу. Шу вообще до цхьа дац. Давай, тӀетаӀа кучу. Давай, тӀетаӀа. ТӀетаӀа мегар ду. Дик, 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 самтуьйгӀий боху дерг. Так. Зет хьала, зет хьала. Следующий. Иерусалим. Вистхила, Зет, вистхила. Сурсаев Белоруссехь чӀогӀа шаберш схьатера, муха нисло те церан? Не, со ца кхета, хӀара ваха а хин хӀун дина сюда. Цхьа, короче, цхьа дош яц уьш, тхьана хӀун дина, чабанаш хилла уьш. Алло, 29-й, хьо метте хьажа? ХӀара хӀун ду аша тӀаккха луьйцург? А, хӀара ву хьан брат Кондрат? Против чеченского народа, против Чеченской Республики сейчас объединились грязные, тупые нацисты, грязные, тупые либералы. ХӀара шайга, короче, либералаш, нацисташ полностью хьаюьйцуш ма ю шу. Цига на месте хьажал, мила ву эш вуьйцург, который вынужденно врёт. ХӀара хӀинца кху чохь хилларг вуй, и шу отделера ву хьуна кху чу, грязный, тупой нацист. Да, вай мел деш. Шайн юкъа, чишнашца шайн юкъа, прям цига аш разобраться дина, нормально. ДӀадоьрзара. ЧӀогӀа ван вайн дац уже. Чингиз, ас хьоьга сийсара аьлларг дац, хьоьга каждый дийнахь миллион раз олуш ду хьуна, ай, са ма гатде а дац. Хьоьга дуьхьал олуш ма дац и. ЧӀогӀа стен ву хьуна? Лай, лай. Лай, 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 лай. Стрингиз явно реза вац кху положениена. Чё-то настроение дӀаэккха аш цуьнан. Шен дагахь постоянно цига цхьа шен цу телевидение чохь. И гарза а волуш иштта, Ӏийр ву вечно, короче, бохуш. Цхьа хӀума дан бина аш цунна. Ас бахьа, ас аьлларг, ну, ден, хьоьга дуьхьал, дийнахь миллион раз олуш ма ду хьоьга, дац. Кхечара аьлча мегаш дац, ас аьлча магадеза, цхьа а проблема яц. Я йолу код лахьа гуллина, охьахиъна яра дац, котам. Объединиться а дина-кх дац, массо а код лацийна дац, объединиться ну шега цхьаъ яра, хӀинца и дӀадаккха гӀерта шайна тӀера дац, мичча кхоьссина а дуй, шу код лацо тӀе ма кхиссалаш. Хьан чу йоле метта а, мила ву, хӀун ду, эр ду, ца хууш ма яц хьо котам. Хьайовлуш. Ла а доьгӀуш, вовшийн хӀокхеран чохь дац, ИбрахӀим, хӀокхеран Telegram-каналаш чохь. Вай эфирный яц хӀокхеран, радио Маршо дӀасакхуьйсуш дац. Эфир йолчу. Къахьа де дукха хӀокхеран, дац, хетий шайн чу буьйлуш. Уже шайна цхьа маршо ма йилла церан, хьан подрусская маршо. Вай яц, вай, ссылка яц, юкъ дӀасакхиссина, моццу церан хӀокхеран. Собар де аш, дац. Кхин шаьш нах ца гӀайжа Ӏад тӀера. ХӀинца керла мобилизация под другим текстом айолина нах беза царна, кхета шу. Цундела Ӏа чу хевшина массанхьа. Уже круглый столаш дан селхана маршо аьлла цхьаъ хьаиллина, уже Telegram чохь охьахевшина Ӏаш бу. Кхин цхьа а хӀуманна бала болуш бац шуна дуй. Вычислить. И местонахождение человека, и программа шу хьакхерг скачивать йина, массерий, ИбрахӀим, да? ХӀорш шуй, я муха до цхьа российский, цхьа программа ши, цхьа хӀумани, цхьа кӀург дац, юкъ массо, дӀахьаьжча, чу ваханча, юкъ хьакхерг. ХӀорш кхин Ӏовдал ма бу хьакхерг, оцу чохь хьакхерг, фамилия чу ма кхой, массо сайташ ю, оцу чу вахало шу, дац, шуна хаа ца хаьа, дац. Массо а хӀума ма ю шу эццахь, хӀинца шайн эшсийна. Оцу чохь иш и цӀий пайда боцург шу, да? Кхин шу лоьхуш ю ма, шу хӀума я хӀумаш ма яц, да? Нах хьийзо гӀерташ, да? Тахана чу еана султанца юьйцург ца гора шуна, да? Дин дийца аьлча, да? Только а цхьа бахьана долуш дуккха тера, цхьа. ДӀайовлийша, Дела диш йолу, да. ДӀавахана иза, араваьккхи аша, хӀун де аша в итоге? Кхузахь вуй дам. Цхьа дика хӀокхахь шу йолу и шнириш цхьаъ борш ма яц и шу, да? Цхьаъ борш ма яц шу. Цаьрга хӀуъу дийцарна дуьсур ду аса. Шуна дикан бовзар уьш. Шу яц борш, шу хьоьлчингис борш йоцу хӀумаш ма ю хӀокхахь. ХӀокху стрингиза дӀаделлачу хӀокхунна тӀехӀуттуш, воккха стаг бохуш, ссылкано яздина-кх соьга. Хьо стаг хетий хьуна хӀинца аьлла. Хьан вара да яц стаг, дац, хетий хьо соьга? Ван телефон, дац. Хьо хӀуй я котам, дац, лай, лай, дац. ХӀун хета хьуна, ИбрахӀим? ХӀокху шен патронах дӀаделча, дац, сразу патронна тӀехӀуттуш, дац. ХӀей, Дела неӀалт хила, хьан вара да, хин Йошам уже лай, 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 лайш ма буй. Вообще, къаьда ду, вах. Нохчий приветствие я яц баркъ, музламай, цхьаммо запись йина ца йина ца суна, ца кхоьссина ца, я кхуссу яц. Цхьа Чингис хьан баркъ, маршалла ду шуьга аьлча. Салам луш дац, маршалла дац баркъ, и приветствие яц баркъ, Чингис. Это национальный къамел деш йо котам. Эхь ца хета хьуна, да? Шу тайпа хӀумашкам, шу лайшка маршалла дала дезаш дац, шу лайшкам салам дала дезаш ду, по идее. Шу лайшка маршалла бохам, шуна хаа а ца хаьа хӀун ду. Бехк ма биллиш суна, чӀогӀа дийцар. Цага ИбрахӀим маршалла дала къовдо оьшуш дац, уьш маршо боху, хӀуй хууш хӀумаш яц, лайш дац, хетий? Цундела ца деза царна маршо боху и хӀума. Соьга как раз догӀуш ду, мир вам, дуй? Национальный традициш доьхуш йолу Читагилка директоро баккха соьга, маршалла и дац, и приветствие яц баккха. Иштта дӀайойла хӀумаш ю-кх шу, да? Здравствуйте, м догӀу шу приветствие. Вер ю. Маршо аьлла, хӀунда тиллина те шайн нах, внимание обратить тиллина. Ну, иштта, ю тӀехьалеча, как обычно, но ю тӀехьалеча, дӀайолах ю. Кхин ярон царна цӀе йохуш ерг-м, кхин ерг ярон. Юха чу кхуьйсуш, как вычислить, да, хӀунда аьлла, ца пайда боцу, сейчас, да. Вообще, борш ю цунна. Юкъа. Шуна юкъахь бу тхуна даха нахӀостий, да? Шу гезий Ӏалуш Ӏаш, Делан къинхетамца, да? Чингиз хьуна юха а ю, Нийсона юха а ю, Закай волчу юха а ю, Абу Хьамзина юха а ю, государственник юха а йиш ю, массо а метта а ю, да? Шуна нах кхеташ ма бац цхьаъ, да? Это. Бисмилла, бехк ма билла суна, гуш ба, ца Ӏалокх. ХӀинца круглый столы де, мел дерг де аьлла, арахецна чу кхетта, чу мел волуш. Цогнах шед беш дац, хьаьрча круге а цара круглый столы хӀинца е. Хьовсур ду-кх вай, цара круглый столы мичахь ю. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Милостью Аллаха. И такие цхьа йиъ правила дӀаеш мега ас. Е, е. Хьо ваьлла, Ваьлла, ваьлла сан. Правила такие, таковы боху. Во-первых, такие допустимы только в крайних случаях, когда жизни человека угрожает реальная опасность. Во-вторых, боху, при совершении такие верующий по мере возможности не должен причинять вред другим людям. Например, запрещено убивать или раскрывать положение своих во время войны по мере возможности. То три. По мнению учёных, такие также допускаются в тех ситуациях, когда человека избивают, и в данном случае существует угроза его жизни. Такие не дозволено в корыстных целях, не допускается прибегать к такие для увеличения богатства, повышения социального статуса по иным материальным причинам. Так, и первый, и дуьххьара, и условие эр ду-кх вай. только в крайних случаях, когда жизни человека угрожает реальная опасность, аьлла ду кху язйина. И реальная опасностьца хӀоранге дӀахаьттича, угрожать еш ю эр ду-кх цара, оправдание ю-кх царна, иштта Европе хӀунда Ӏаш бу, такие хӀунда йина аша иза важа аьлла хаьттича. И мне вот интересно, а действительно вот нахах царна реально угроза йолуш, маса процент са гу теша? КӀезиг йогӀу. Къамел деш берш именно дуй. Ну, аса соблюдать деш ма дац цара шайн, бусалба ди ца даккха цара соблюдать. Акхара на ровном месте мотт боьттуш лелаш бац оцу цӀера берш хьийзабойтуш. ХӀун ю царна, хӀун опасность ю царна мотт тоха? Кху чу телефон, адрес вычислять дан, хӀун опасность ю царна, например? Пачконкой ю церан меттиг. Вот токкха хадис ду. Мусульманин мусульманину брат, он не притесняет его и не оставляет без помощи, и не позволяет, чтобы он оказался в трудном положении. Боху Бухари, Муслим, Сахих Тирмизи. ТӀаккха, получается, бусурба стагана гӀо деш бацахь, и цхьа бусурба бу бохуш болу нах уьш бусурба бац. Иштта ца хуьлу иза. Человек человеку друг. Человек человеку волк. Ва цара цхьа а Бухари, я Муслим, я а Къуръан цхьа а признавать деш ма дац, кхара дӀахӀоьттича. ХӀара Аллахьан мостагӀа ву кху чу шу. Мила ву? Представь, Путин Аллахьан доттагӀа ву, а кху чуьра берш Аллахьан мостагӀа бу. ИбрахӀим, цо кхана шахадат далахь, церан бусалба ваша хиг ма ву. Путин зарплата луш ву. Цундела ву церан. Хьо ма вац хӀумма а луш, хьо ван ван, ша мел къайленаш гучуйолуш ву. Цундела хьо везар вац цхьаннена. Скорпион, маршалла ду, флот дийца цул е. Аша хила. Вовка, подводный корабль чохь служить дина цхьа накъост вайзар суна. Шуна вайзарий, по-моему, цхьа подводный корабль чохь служить дина цхьа. Вай Грозненский море бац. Оцу Грозненский море чохь служить дина вайзар суна. Цхьа пидаш хьозош хилла долу флот дац? Мичахь служить дина ахь аьлла, хаьттича цхьана компани юккъе флотехь дина ша аьлла, вай флот мичахь ду, Ӏерам ца ваьлла. Муха мичахь ду, Грозненский море тӀехь ду-кх аьлла цо. Нийсале а флот дерах цигахь вай, цхьа пидаш хьозош дерг. Всё, давайте, хилла хилла, я. Са дика пхи шу дар моьтту. Дукха жима вара со. Со хехкалуш цхьа катамаранаш тӀехь. Цхьа ржавые они уже были, тишу яра. Сайн жизнехь дукха катамаранаш хийцаделла оцу Грозненский море чу. Цкъа а цӀена катамаран гина дац суна. Массо а хӀара разный валар уьш. Дала, суна тхо кхаьчна геркъо, иштта цхьа тиш, цхьа тӀел. ГӀаскхи флот дукха иштта, только по этим назначениям. Ерш по местным дара иштта, Церан по мировым иштта дарк делла ду-кх хьуна церан йолу флот. Тишина ма ю кху чохь. ХӀокху беш веаниг вара цхьа дахьаш веаниг, хьала ца латош куьг вайна дукха гӀаттийша. Милла? ХӀара аш хьас хӀинца спорить дина до, и дирк ХӀокху беза аьлла веана ву цхьа, хӀокху беза. Макрон. ХӀокху беза аьлла. Дербентехь нохчий никогда хилла а ма яц, откуда он взял, что это чеченский был? Мичара яьлла цунна? Он сначала, его захватили арабы, арабашка, сколько он, два-три века, церан керахь хилла, юха перс хьая церан керахь хилла. Персов прогнали, церан керахь хилла, Дагестан хилира цигахь, вай керахь хилла яц, и цӀа хилла яц и Дербент. И Ӏарбой на реке Сулак, вай, Северный Кавказ вовшахкхетта, цара сацийна бу-кх нохчаш хьалха болуш. Этих арабов остановили, кхидӀа уьш бахана бац. Бахийтина бац, если точно говорить. Пхьармат дика дагадогӀу дара аса, пхьармат аьлча. Вай дагайогӀуш территория мичара хьахилла дагайогӀу пхьармат. Муха бара? Вай до Дербента хила а хиллий латта вообще? Делахь, соьга хаьттича, вай долу лаьмнаш лохахь хилла вай. Лаьмнаш долчу куянехь. Кхин дӀасадойла кхин цхьа пачхьалкхаш, и хӀумаш цхьа бу бац церан. Аса уьш кехат. Дербент Ӏарбош йиллина ма ю, пхьармат юй? Яц, яц. И персашна ю, персаш. После арабов баьхкина ма бу и персаш, буй же? Бац, бац, бац. Персашкара хьаяьккхина ю арабаш. Они у персов его взяли. Цигахь церан даже ма яра цара юьйцуш, хьапостроить йина шадерг. Ануширван дара ма цунна цара дуьйцуш цигахь, Ӏарбош источникаш чохь.